Ou te faatulou atu Samoa i ou paia Mai le tai samasama e paia le tai o Tumanua Ae pale laei i paia o le Atua O taeao silisili lena ua faavae ai Samoa. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O oe o le Malo na filifilia mai i le lagi. E te taitaia Samoa mo le lumanai. E le gata i Samoa. Lama. faatuatua i le Atua ma le loto atoa. Aua toe tagi e le Alii, aua tapuni mai le vaao noa. Itumalo o le toa-20, o mai le toe opogi. Lou sui sa taofiofi maea ona o le manumanu i lou tofi. Ua itea o fanua lalo, talitonu. Paia maualuga o le Vaega Faaupufai, sui usufono mamalu o le atunuu aua le faamoemoe o lo o loma nei. O paia lena aua Aiga ma Tama, Tama foi ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O lea foi ua ee atu le paia o le aufaigaluega a Susuga i le Toeaina, Feagaiga Taulagi a Fiame ma Salevalasi, Susuga ia Aoao ma le Faletua, aemaise foi o paia o lenei taeao, le paia o le itumalo o Lotofaga. Matou faatalofa ma faafeiloai atu i lau Susuga i le Taitai, lau Susuga i le Laauli o le Malietoa, o le Tama a Satupua ma Sa Malietoa. Le paia ma le mamalu maualuga i le taeao lenei, ia matou faatalofa ma ofo alofa atu. Malo le folau, malo le soifua maua i le taeao fou. Ia le pau o le Maota nei, paia faatafafa o le malu, o lo o afifio ai Tama Sa o le Lagi, maualuga aua le talasa aua faafeagaiga tainane foi le aiga paia o le Aiga Salevalasi. Ia, paia maualuga aua aua foi le Safapito Faga ma Fagamalo ma Muliposi. Tainane foi le usoalii ma e alaala foi Mamalu ia Afioga Salevalasi. Tainane foi le mamalu o le Falefa o Saleapaga. Kai foi o kou limau folofolo tofiga. Lona utuala. Ia, tainane le paia maualuga e Fitagata ma le latou aiga. E ou te faapea foi e afio ai Ia, le loaloa. Aiga Salevalasi. Atua. Ia, le mamalu o le Alalatai ai tatou itumalo mau o Faleupolu, tainane foi le matua. Faapea le taua eseese. Aua faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i tatou Ia lasilasi ona pogo. Taimi mama ma le soifua laulelei. Viia le Alii ua tatou fesilafai i lenei taeao fou. O paia faatafafa o le Maota nei, mai lava i Pigipigi seia paia Tapuloloo, lea lava e faatafatafa mai Tama Sa o le Lagi, sau se itula ona oo atu lea o se matou faamatalaga, peitai ane matou te mulimulitai i taaiga o le aso, ma o le a avatu le faamuamua aua le tagavai a Samoa e pei ona tapenaina e le itumalo ma lou faaaloalo lava. Forward! Mai se tatou patipati mo e mafai ona ou faapea o le aso lenei na fai e Ieova e tatou te olioli ma fiafia ai, aua o lea ua atoa atuao e leai foi se isi e mafai ona ia toe tau aofagaina tatou te faaeteete aua ua paia le mea nei. Ua mamalu aua o lea e susu mai susuga i ao faalupega o i latou lava e tapenaina le soifua faaleagaga o le itumalo. Ma ou te matauina pe a ou matamata atu i le itu i sasae ma le itu i sisifo, e le gata i lea o luma-Maota faapea foi luma-Maota, ona ou manatua ai lea le fale nai Amoa. Fai mai o le fale e pou i ula, e pou i toa ae lau i ula. Aisea? Aua o le matou matamata o lea ua atoa Samoa i le eleele nei. O fea na mua i ai lea suā faitau? O le matau lava a lo tatou itumalo i Lotofaga, na e mua i malae i le atoa o Samoa. Faapea lea o se matou faamatalaga, o lea ua faafesagai segaula, ua outou tagatagai mai, outou silasila mai, aua o lea foi ua taunuu le sa folau o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea foi ua matou matamata atu. Na i ai lea o le manatu e ao ia na tatou momoli laau i Fogaa, ave le viiga ma le faafetai i le Atua, a maea, ia ona tatou lufilufi lea e tusa ai ma le aso ua atofaina. I le agaga maualalo matou te faatalanoa atu ai i susuga i le Taitai o le Sauniga, susu mai ma tala mai aao, aua le amataina o le tatou feiloaiga ua mamalu ma manumaunu i lenei itula afiafi. Fola manino lava paia o le aso, afifio ma papaaao i le Maota nei, lau Afioga i le Taitaifono, faapea foi le paia o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Le paia o le tatou itumalo, ia faapea foi le mamalu o le tatou nuu. Tatou tapuai i le Atua ua le filifilia au e outou, a ua filifilia outou e au. Ou te tuuina atu foi outou i a outou uo ma ia outou fua mai. Tatou tatalo. Lo matou Tama e, lo matou Atua i le lagi, o le Atua o Samoa, o le Atua foi o le lalolagi, O lau afio lava o le taunuuga, o le pogai foi o le ola ma le malosi ua e aumai manuia ai matou i lenei taeao lelei ma le taeao fiafia. O le tapuaiga a ou tagata, matou valaau, afio maia e ala i lou Agaga, taitaiina o matou loto uma lava, mafaufau ma agaga, tapuai atu i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava. E ala atu i lou Suafa Iesu o lo matou Alii. Amene. O le pese e 92 tatou pepese ai. Faafetai i le Atua lena tatou tupu ai i susuga ia Isaako, ona sosoo ai lea ma le Tusi Paia e fofogaina e le susuga ia Salesa. O le a tatou tatalo. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua o le Agaga Paia. Matou momoli le agaga o le faafetai tele i lau Afio, o le ona le malosi uma, o le ou ia te oe le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga i lenei taeao. E lagona le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai tele ona o lenei mafutaga lea ua matou feiloai e le o tua o nuu, a o luma o lau afio. Sa taumate i le ete pe matou te maua lenei taeao matagofie, ae faafetai atu o matou loto i lau afio, lea ua e momoli mai le soifua o le Taitai aemaise o le Vaega Faaupufai i lenei taeao, aemaise foi o le paia o le matou itumalo, matou te nutimea faatasi i le taeao mo le viiga o lau afio. O le matou tatalo le Alii e, ia ifo mai au faamanuiaga i lenei taeao, e amata e oe ogatotonu e faaiu e lau afio, ina ia matua maualuga lava lou viiga, tuuina atu faamoemoega aemaise foi o le matou taumafaiga i lenei aso, matou te lalafo atu faamoemoega o mea uma lava le Alii e, o oe lava o le tali o mea uma. Faatasi maia oe i lenei taeao, matou valaau atu i lau afio, tu maia lau pule, le Alii e o le pule e ou i mea uma lava, matou te valaau, o oe lava o le Alii o le tali o mea uma. Faatasi maia i lenei taeao i mea uma o le a matou faia, matou te lalafo atu aemaise le Alii e, ia o matou maua le Alii e le nonofo fealofani, tutu faatasi mo Samoa ma le lalolagi atoa. La matou tatalo i lenei taeao, faamanuia i lenei potopotoga, tuuina atu mea uma lava o le a matou faia, ia o matou faia e tusa ma lou lava finagalo. La matou valaau lea, a matou faalogologo i au afioga, fetalai mai lau upu o le ola, faamalosiau mai le Alii e, ina ia o matou taulai atu la matou vaai ia te oe, aua o oe lava Iesu o le tali o mea uma. La matou tatalo lea i lenei taeao, faamanuia mai lou agaga le Alii e, i le amataina o lenei mafutaga, tumau ia te oe lou viiga, nei ma aso uma lava, e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Faafofoga folafola Afioga Paia a le Atua. 1 Korinito lona mataupu e 2, ou te folafolaina le fuaiupu 14, faaauau le 16. A le Agaga o le Atua, aua o mea valea ia te ia, na te le mafaia foi ona iloa, aua e faamasino faaleagaga. A o le tagata faaleagaga e faamasino e ia mea uma, ae le faamasino o ia e se tasi. Aua po o ai ua na iloa le finagalo o le Alii, na te aoaʻina atu o ia, a ua tatou maua le finagalo o Keriso. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ia tumau pea ia te i tatou e oo i le faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua, o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Aua po o ai ua na iloa le finagalo o le Alii, na te aoaoina atu ai o ia. a ua tatou maua le finagalo o Keriso e faamamafaina mo lenei taeao ma le aso le manatu autu o le finagalo o Keriso. E faapea le tusiga a Paulo, ua tatou maua le finagalo o Keriso. E le i faapea o le a tatou maua i se taimi po o taeao po o afea. Fai mai Paulo, ua tatou maua le finagalo o Keriso. Paul says we have the mind of Christ. He didn't say we will have some time in the future. It's present tense. We have the mind of Christ at the moment, present now. O le maa faavae lea, so o se mea lava tatou te tatalo ai, o le finagalo o Iesu. A o le a le uiga ua tatou maua le finagalo o Keriso? What does it mean that we have the mind of Christ? O i latou ia ua maua le taitaiga a le Agaga Paia, latou ua maua le finagalo o Keriso, i latou ia ua taitaiina e le Agaga Paia, ua latou iloa ai ona fetuunai lafoai mea leaga ma ala a le tino ma le lalolagi, ae ola i ala o Iesu ma le finagalo o Iesu. O le i ai o le Alii o Iesu i le lalolagi ma le fesaga'iga ma tagata ma lana fanau, sa silafia e Iesu le anoano o faafitauli, faalavelave ma le mauleaga e tele na fetaia'i ma ona tagata. Taula'i lava lona finagalo ma lana silasila i ni fofo ma faaiuga tonu e malu ai lana fanau. Tasi aso faapea le fetalaiga a Iesu i e mulimuli ia te ia, aua le soona faamasino, a ia faamasino i le faamasinoga tonu. Judge not according to appearance, but judge righteous judgment. O le finagalo lea o Iesu, o le mafaufau faa-Iesu ma manatu faa-Iesu. A fai a tatou faaiuga tatau ma tatou faamasinoga tonu, ia matua loloto le tofa, fetala'i le utaga ma le faatofalaiga, ae taitai ma faatonutonu e le Agaga o le Alii. O le auala lena i le atamai ma le manino ma le malamalama o le taitaiina o i tatou e le Agaga. O le tagata ua ola faaletino, ua ola lava ia, ua fiafia i mea a le tino ma le lalolagi. O lana vaai i mea faaleagaga o ni mea valea ma le sese ma le leaga. Ua pele ia te ia manaoga o le lalolagi ma le fiafia a le lalolagi. Ua tatou le iloa faamasino mea faaleagaga ma finagalo o Iesu ina ua afifi ma taui e manaoga faalelalolagi o tatou loto ma mafaufau. Tatou le fia manaomia le taitai a le Agaga o le Alii. Toatele lava e manatu, ou te iloa lava e au, fai au, ou te iloa lava e au, taitai au, faatonu au. Ia, e pei foi lava o taimi o Paulo. Ae toatele foi e manatu faapea, afai e manaia, fai. Afai e manaia i lau vaai pe manaia i lou loto, fai. Ae o le mea manaia, e le o le autu lea, a o le mea sao ma le tonu. O le tini taua lea e saili e fanau a le Atua, o i ina e iloa ai le manino o le finagalo o Keriso. Maumau e pe ana pei le lalolagi o le lagi. In heaven, there's no decisiveness. The only government is God's and is in God's hands. There's peace and harmony. There's brotherly love and respect. There's only love and obedience to God. O le finagalo lea o Iesu, tatou amio faa-Iesu, tatou maua le finagalo o Iesu, tatou maua ona manatu, ona mafai lea ona avea i tatou o se fanau e nonofo faatasi. I lau lava matau, talofa e, ua nunuti le papatoa, ua manunu le eleele tau, aua ua eli lava ua tau i le alitisa, o lo o tatanu ai upu vale, upu leaga ma upu sa. A o lea ua toe saveu ma sueni, ua lelea faaao gasolo le le faaaloalo ma le le migao. Lau vaai lena e i ai, vaitau lenei, o lea e tapena atu le Malo mo lana faiga filifiliga. Talofa e! Ae a oo ina faataoto Samoa, aemaise lava i tatou o le au lagolago ma le au palota, a oo ina talatala lea pati ma lea pati, le la itu ma lea itu. O lo o i inei le uso o lou tama, o lo o i ina le tuagane o lou tina, o lo o i le la itu ou ivi ma ou aano. E auma ea Samoa lou tulituliaupu, o au upu soona lafo, a ua tafe totoi lau tutui o ou ivi ma ou aano. O le aioiga faafoe malie lou sa. O lo o tatou tatalo i le Atua o Samoa, ia oo mai lou Malo, ia faia lou finagalo. O lo o tatou aioi le finagalo o le Atua na te totofi mai o tatou taitai, finagalo ai le Alii e taitai le atunuu ma le Malo. Talofa e, o lima e tuufaatasi tapuai ai ma vivii ai le Atua o Samoa, o lima foi na ua tusitusia ai upu mataga, upu soona fai ma le le migao. E tali mai la le Atua? Ailoga e tali le Atua i se tagata e soona ola, soona fai faapena. A o le Atua o le filemu, o lo o tulimatai e le itu ma le vaega o le Atua na te taitai manuia. A tutupu matagi ma sou o lo o tofa Iesu i lou vaa. O le tatalo a lenei nuu ma le itumalo, lau Afioga i le Taitaifono o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia outou fealolofaai, ia outou fealofani. Fetalai a Iesu, o le mea lea e iloa ai e le lalolagi o ou soo outou, pe a outou fealofani. A o le faailoga manino foi lea e mautinoa ai ua outou maua ma tatou maua faatasi le finagalo o Keriso, ina ua outou fealolofaai ma fealofani i le taitaiga a le Agaga Paia o Iesu, o Ia lava le Taitai Sili, o Ona aao e faamalumalu i luga o e ua Ia tofia, fai ma Taitai o si o tatou atunuu. Manuia le faamoemoe ua tapena atu i ai le Vaega Faaupufai, ia filemu foi lo tatou atunuu o Samoa ma ana tama fanau uma lava o lo o i ai i atunuu mamao. Amene. A maea le pese lea, ia o le a susu mai le Susuga a Moi na te faia le tatalo faaiu, pese 77. Afio mai Iesu e, ina afio mai, ua naunau tele ia te oe o matou loto nei. Iesu e na oe o lo matou faamoemoe, le faaola o le lalolagi nei. Ia pule pea mai seia so atunuu e olioli tele ai matou. Afio mai Iesu e, ina afio mai, ia olo malo filemu le Malo e ola ai. Iesu e na oe o lo matou faamoemoe, le faaola o le lalolagi nei. Ia pule pea mai seia so atunuu e olioli tele ai matou. Tatou tatalo. Ieova e, le Atua Silisili Ese, matou te ole i au ma au agelu uma lava na siomia ma mafutaina lenei faapotopotoga, seia outou fusifusia lenei talalelei, lafo e mu ai mea manogi uma lava, ma ia avea ai lenei talalelei o le aso e faatalaleleiina ai ia lenei mafutaga. Le ua avea ma taitai o le Vaega o le Faaupufai o le Faatuatua i le Atua e Tasi, o ona sui uma ma i latou uma o lo o i ai le latou lagolago, ia o matou totoma atu i lenei talalelei i le aso, e maua ai lo matou malosi, e maua ai lo matou toa i taimi le taugamalie. Ma o le talalelei e faatalaleleiina ai le sa folau o le matou atunuu o Samoa, pe a oo i taimi e le taugamalie ai le soifuaga ma mea ua tutupu. Ma ia avea le talalelei i luga o le fata i le taeao nei, ua o se faauuga mana lea a oe le Atua faamolemole. O se auupega malosi i aao o le Taitai ma le Vaega Faaupufai e totoma i ai i taimi leaga o le olaga. Matou te valaau i le taeao nei, to maia ou manuia ma lou manu, o lou filemu ma lou alofa tunoa e limataitaiina ai le polokalame i le aso seia oo lava ina o matou taumavae ma faatofa, ia tumau i ou luga ou manuia, a ia ia te i matou lou filemu ma le mafutaina o le Agaga Paia e amata atu nei seia oo lava i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Amene. Pele Sa Faatuofe Tautai o le Lagi, ma ua tau i manu le tatou faamoemoe ina ua ae le faatamasoaliiga. Ma ou te manatua ai le tala ia Leatogie, a ae manu ou faiva, fusifusi lapalapa o Malo, ae momoli laau i Fogaa. Ae o le igoa ipu o le Toetaufanua o le Malietoa, aumaia se vai e alofa. A, o lea ua taumafalia e le taitai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ae tainane le itu o le malu. Ma ua talafeauga feau ua tuuina mai e le Atua ina ua tatala le auafa ma momoli mai ai, avea lea ma oso o lo tatou aiga i lea itu. Talitonu foi o le faafofogaaga lena a le tatou itumalo Lotofaga, a o se sila maimoa foi ia Samoa ua potopoto ma Samoa ua tui mai le mulipapaga ma maimoa mai i luga o upega tafailagi. Faamalo fai o le faiva. I ai lea o se lagona i le Afioga i le Taitai, o galuega faapenei e le tau totogia aua e mai le lagi. Peitai ane, matou te talitonu ma ioe, ua osaosa faamanuiaga ma ua avea lea o ni puna tele i o latou finagalo ma matou loto. O le a taumafai atu lo tatou aiga aua se meaalofa faatauvaa le talasa lea. O lea ua tapenaina e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi se meaalofa mo le susuga i le Taitai o le Sauniga Faasalafa Alovae o le EFKS i Matatufu e $2,000. Faapea foi se meaalofa mo le Afioga i le Tiakono Katoliko i Matatufu Salesa Fuifatu e $1,000. Susuga i le Faafeagaiga ia Isaako Tito mai i le tatou Ekalesia o le Faapotopotoga a le Atua i Matatufu e $1,000. Susuga i le Faafeagaiga Taulagi ia Moi Sagele Tipasa e $1,000. Le Susuga i le Faifeau ia Kerisimasi o le Faapotopotoga a le Atua i Lotofaga e $500. O lea foi ua i ai le meaalofa mo le fesoasoani o lo o tausia le tatou Ekalesia i Vavau e $300. Le Susuga i le Bishop o Lemusu mai Lotofaga e $300. Ou te le o matauina po o afio mai le Afioga ia Patele. Afai e leai, ia o lea ua tapenaina le meaalofa mo ia. Le Afioga ia Patele o lo o alaala i Lotofaga e $1,000. Faafetai. E faaaloalo. Lea foi ua tapenaina le meaalofa mo le tatou faafeagaiga o le EFKS i Lotofaga, $500. Faapea foi le fesoasoani Katoliko i Lotofaga, $300. I ai foi ni tama fanau, tulou suafa, o lo o alaala atu i luga nei e tau aiga, ia ma e alolofa lava i tatou faafeagaiga, o lea ua foai ai e Toelupe le $500 mo le taitai o le sauniga. Ai lau Afioga. Faapea foi le sui faaolioli mai Aana Numera 2, Tama na Moemanatunatu ia Ape, ua ia faameaalofaina le $300 mo le taitai o le sauniga. Faapea foi le sui faaolioli tamaitai mai Faleata 2, Muaau Faalele Mary Taeu, ua ia foaina le $200 mo le taitai o le sauniga. Ia, o lea foi ua toia le laulau le meaalofa mai le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo mai Palauli 1 mo le Afioga ia Patele e $300. Lau Afioga. Faapea foi le sui faavae o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mai Lefaga ma Faleaseela, Masina Lupe ma Kesi Pisi mo le taitai o le sauniga $200. Faapea foi ona foai mai e le sui faaolioli Anoamaa Nu.2 Leiu Ioane Lamositele Sio le $200 mo le Afioga i le Tiakono Salesa e $200. Ia, e talitonu o lea ua maea atu ia lea foi vaega aua lo tatou faamoemoe. O Samoa e le fesiligia ana aga e maualuluga ma mautu ai aua o tatou faiganuu, alaalafaga ma afioaga aua alii ma faipule. O lea ua tuuina atu ai le avanoa i le tatou itumalo Lotofaga, o lo outou avanoa lenei aua le tatou ava. Faafetai. Tuufaatasi outou aao e faaleo le agaga o le loto faafetai, ia aumai se patipati tele, viia ai le Alii i le faigataulaga o le alofa. Ia, manatu o lea ua tea sauila ua saunoa foi lau Afioga i le Fofoga o le Aso, fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Taitaifono o le tatou Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Susuga i le Launiunasalemalietoa, ia tainane foi paia maualuga o le Vaega Faaupufai Sui Faaolioli. O lea ua maea ona momoli foi lapalapa o malo, tauau le susuga i le Toeaina e fai ma fofoga taumolimoli o le aufaigaluega, ia aua se tatou sao ia manuvao. Ia, tau ia ina ia togipa tauleave faafofoga a le Atua, tatou maua ni faamanuiaga se tele, ia a o alo atu Samoa i ana faiga filifiliga. Faafetai le maau, faafetai i lo outou tauaoga, faafetai le agalelei i le Atua e ala i le aufaigaluega. Ia, malo fai taulaga i lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Lea ua to se matupalapala aua ni meaalofa mo le aufaigaluega, faamanuia le Atua. Ia o le gu nei e fai mea pupuu lava. O lea e matau atu o le aso puupuu le aso lenei. Le tatau foi ona umi se matou tala. O paia lava o lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, o lea ua tititogoa i maota ma matavai o Faletapu ma Mataava, maota e afifio ai le Usoalii ma Alaa o le Maota, se alaalafaga o le Falefa ma Saleapaga ma lo la Ituala. O tua o Mulufusi ma Tanumaleu ma Lotofaga e afio ai Fiame o le Sao Faapito, Sao Papa o le Sao Falenaoti. Afifio ai le Aiga Paia o Salevalasi e tausi e laua na limau o Faleupolu ma le nofo Matuitia i le Faleatua. Paia foi o Vau ma Luga le Pafeai Papanofoa aua le nofo a Maopu, ia e afio ai Tago ma Tauaa, mo le faatui-ma-faasisina, alaalatai ai le fetalaiga i le Alii Maau, lea ua tatou aleaga faatasi i le Maota nei. Matou faapea lea, matou avatu malu i puega, ua tatou le laulua fesilafai ma tou le silasila e pati se tatou agatonu, ia pei ona matou fai atu, e alofa atu, e nofo ai olo e tuatuagia foi i le aso e puupuu, taeao o le aso sa o tama. Matou faapea o le a momoli atu se ava faatali o le paia o le aufaigaluega, ia, ma lenei itumalo ma lenei nuu, faigata le afio mai ma tala mai aao o le tatou Vaega Faaupufai. Manuia tele le toega o lenei aso. Soifua ma ia manuia. O lea ua taoto le ataata o taulelei pei ona saafi ai le tamaitai o Fiti ma Opolotu. A o le momoo foi a le manaia i le tausala fai mai, e Fuga e ua e lalelei, ua e lalelei naua. Pe te ui ane lava i le ala o Fuiono, o lau o le fiso o lau o le tolo, e ala e tasi le mauga i Olo. A upu e fai i le gataifale i ituaso faapenei, fai mai a faatauta le la ma le masina, ona lalafo lea o gao o tuaau, ona sisi ai lea o le atu o le sela. Ae matamata nonofo aua le maota o le Tuiaana. O lea ua tatou laulua fesilafai i Lotofaga nei, o le maota e afio ai Fiame ma Salevalasi, alaalatai alii faapea Faleatua, susu mai Siutagata ma le tou aiga Sa Siutagata. O lea ua afio Tama Sa o le Lagi, o i latou o lo o aumaia le talalelei e ola ai le tagata. O lea ua fetaui segaula, aua o lea ua afio mai le Afioga i le Taitaifono, paia o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Paia lava ia aua Tama ma Aiga, Aiga ma latou Tama, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae faanofoia sou nofoaga, ae magalo se tautalaga, ae se i ou faamanusina le atu a le aga, se i ou tautala i ava, ava na alii taemaeao mai ai paia tama fasau o le lagi. Ava na alii tae mai ai le aiga Salevalasi, o ava foi na usualele mai ai le paia o le tatou itumalo. Manatu lea o le taofiofiu, o le a ou le oo lava i gafa o le ava, leaga o lea e alaala faleupolu o tofiga, aua o le latou fatuaiga tausi lea. A o ava nei ua tatou feiloai ai i Lotofaga nei, fai mai o ava e le o ai tupua ma malae tausi o Samoa. O i ai lea o le lagona ma le taofi, fai mai o ava ia, na ava na leo ai le malae o Fuifatu, leo ai le malae o Vaituutuu, leo ai le malae o Finao, leo ai le malae o Matia ma Matiaituau, leo ai le malae o Vailoa, o lea ua titi tonoa ai nei Lotofaga nei. Le afioaga e afio ai Fiame ma Salevalasi, afio mai alii ma faleupolu, Siitagata ma lo outou aiga Sa Siitagata. O ava nei e leo ai le malae Maauga ma Nuuausala, Malie ma le Vaitoelau, ae a Lotofaga nei ua tatou feiloai ai, Tuamuluguu ma Salataemo, faapea Lalogafuafua. Na i ai lea o le lagona, o lea ua ao ai Samoa. E i ai le manatu maualuga, ou te fia talanoa i le Muavaa Sii, ae o le a tatou tulituli i vaapupuu, leaga e alofa atu foi o le Atua i le Aso Sa o tama. Faapea lea o le lagona ma le taofi, sila alofi maia, sila lea, lau Susuga i le Taitai. Ae le gata i lea o le tatou Vaega Faaupufai, ou te tautala i le muaava sii, le ava na alitaea mai ai Tama Sa i le lagi, le ava na alitaea mai ai le Aiga Salevalasi, ae na usu alele mai ai le paia o le itumalo o Lotofaga. O lea o le a fai ai se tautalaga a Fiu, aua ua lava ma totoe. 3 Lupesina, 5 Latasi, 10 Matimati mai Vasa. A ao le Malo, ua le mafai taulia. Faapea lea o se tala, ia tulai se toa. Fai mai le mavaega ina ua mavae ai Sua ma le Malietoa i le la suegamalo ia Nafanua, fai mai Nafanua, omai foi, talitali lea i lagi si o tatou. E i ai lea o le lagona, outou susuga i faafeagaiga o Tama Sa Faasausau o le lagi, o outou e malu ai ma manuia ai taumafaiga o le Vaega Faaupufai. Faapea lea, ava lea o le ipu a lau susuga i le faafeagaiga, taitai o le sauniga. Ava lea o le ipu i le isi tatou lupe faalele, susuga i le faafeagaiga. Le isi ava lea o le ipu, le isi susuga i le faafeagaiga. Le isi ava lea o le ipu, le isi susuga i le faafeagaiga. Ia, silasila ifo lava aua Tama Faasau o le lagi. Le isi ava lea o le ipu, le isi susuga i le faafeagaiga. E fia fai manuia lava le susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai. Ia, po ua uma ia tatou faafeagaiga? Lelei. Paia o le tatou itumalo, ia, e le mafai lava ona tuua le faaaloalo. Lea o le a tea atu le faaaloalo aua se avaipu, paia o le tatou itumalo. Ia, tea atu le avaipu lea o le tatou itumalo. Ia, aua le popole, lea lava e Ia, lau susuga i le Taitaifono, lau susuga i le Laauli a le Malietoa, ia o le ava lea a le ipu a lau susuga i le Taitai. Ava lea o le ipu a le susuga i le Sui Taitaifono. Tea le isi ava lea o le ipu i le susuga i le Sui Fofoga Fetalai. Leaga e faigata o lea e tatou te mafuta ma outou sui faaolioli. Ia, ava lea i le ipu a le susuga ia Tuimapuau. Lea lava e lava le faasoa, faafetai le mauava. Ava lea a le susuga ia Fiola. Ia, sai mai lava. Ia, ava lea a le tausala o le agatotoe mai ai le auvaa e toa-20, afioga ia Mulipola. le lavaloa ma le malioloa o le tatou Vaega Faaupufai, ia, o ava o totoe, ia o le a magoa aua e umi le tatou aso. Ia, paia o le tatou itumalo, manuia le tatou laulua fesilafai. Soifua. E i ai le talitonuga o lea ua atoa i le tino o le tama o Vaatausili ina ua togitogi faamataia ia lo tatou faamoemoe i lenei itula taeao. Ia, ma e i ai foi le matou matau, o le a ou le sosofaina lea uma o lo o felafoai ina ne i avea lea ma ou sese a o lo o ala le mafua, pe ou te tautalatalaina foi le ulufatuga ina ne i meaane toatamai tufugauli, ae tainane tootoo fetalai o lenei taeao. Faapea lea o se matou faamatalaga, ua outou faaaloalo e ala i le faaoso aua le Afioga i le Taitai ma lo tatou aiga, o lea ua tapenaina ai le $1000 e momoli atu ai e amanaia la outou faaaloaloga tau tupu faatautamalii e pei ona outou magiagi i ai. O lea ua faafesagai segaula ua matou vaavaai atu o outou silasila mai, ma ua matou matau ma le totoa ina ne i meaane faapea se matou faamatalaga, o lea tatou te i ai i le tupua i lotofaga. Ae faafetai o lea na matau atu lava e tusa ai ma vagana fetalai o le taeao, ia o lea ua tatou i ai i le tupua i maota ma fale tapu. O le afioaga e afio ai usoalii, ia ae tainane foi laua e alaala maota, faapea foi ona alaalatai ai le Falefa faapea Saleapaga ma le mamalu o lo outou ituala. Pe mafai foi ona ou faapea, o lea ua tatou i ai i le itumalo o le tupua i lotofaga, ia ae tainane foi Mulifusi, Tanumaleu, ua iloga ia tupua i talafaasolopito o Samoa, ona o lo o tofa ai le Tafaifa muamua, le tamaitai o Salamasina. O le afioaga e afio ai Fiame o ia o le Sao Faapito, le Sao Papa, e afifio ai foi le Aiga Salevalasi o le Aiga Paia, ae pola puipui e tulafale iloga i lo tatou itumalo i Liimau o Faleupolu, ia tainane tootoo o le Faleatua. Susu ai ia le susuga ia Sitagata fai mai o le tama e faapelepele o le tama sa a Ituau ma le Alataua, a o ia foi e i ai lona vaa e taumualasi. Pe matou te faapea foi o le itumalo o lo o i ai le tupua i Vavau, e afifio ai foi le aiga paia o le aiga Salevalasi, alaalatai ai Falemau o Faleupolu, ia ae tainane le matua faapea le tauā eseese. Pe a faasino se tatou faamatalaga, ona sui lea o se matou tala, aua o lea ua faafesagai atu i lea itu o le malu. O lea e afio atu le Afioga i le Taitaifono, o le susuga i le Laauli a le Malietoa, o le afioaga e afifio ai ia aiga e lua, aua le Aiga Sa Malietoa ma le Aiga Sa Tupua e polapuipui e le fetalaiga i le Laua o latou faletolu. Tainane foi le aiga o Mavaega, ia faapea foi e puipui e le falelima o Sa Eseese, ia ae tainane le tuua ia Pao. Ia ae tainane le paia lasilasi o Samoa ua potopoto ua sii lo latou sa aua le tauavameaina o le faamoemoe faiga palota o lo o loloma nei. O malae o Samoa se i amata mai lava i le fale o le Tuimanua, fai mai o lona fale faasau, o le fale e teu ai ona oloa, o le fale o le puna oloa se i paia le Anapapa fai mai na atoa ai tino o le tama. Ona ou faapea lea, tulouna oe le Motusa aua Malaetele, ae tainane foi Tafunai faapea le Malae o Itu, Malae tau tagata, o le Malae o le Totoa, o le Malae o Niniva, ae tainane le Faleniusa faapea oe le Malae o le Vavau. Tulouna oe le Faleagafulu e tausi vaatele tootoo matutua o le motu, ia aua foi Laloifi ma Falesau, ia faapea foi Faleomavaega ma Ganamoe, ia ae tainane Nuuuli ma Paepaeuli. Pe a faatafatafa le la o lou sa ma ou folau mai i le motu ua iloga ia Samoa o le motu i Upolu, ona ou faapea lea, tulouna oe Mulifusi, ia ae tainane foi Sepalata e Emo e tausi vaatele lo latou toaono faapea Lufilufi ma le Saofaiga. Na ou seesee pea lea aua le itulagi lea i Malie ma Vaitoelau, tulouna oulua le toalua ia Fata ma Maulolo faapea Tuisamau. Maauga ma Nuuausala aua lau fetalaiga Alepia o Eleava Ganafoa ae tainane lou Toaiva. Pe a faatu lou la ou te seesee i le motu tele i Salafai, ona ou faapea lea, tulouna ia oe Safuatulafai e tausi vaatele aua Tuilagi ma Namulauulu, Vaituutuu e tausi e Saleaula ma ona tootoo, ia ae tainane Finao e tausi e Lavea, Matia Matia Ituau e tausi e Fao faapea Salafai. Na ou faatafatafa ane laia lea i faletoi aua lau fetalaiga Asiata, ia ona faauma mai lea o se matou tala i le mamalu ia Vailoa e tausi vaatele e Palauli. E talitonu le matou faamatalaga o paia lena ua totogo faavao muamua i lenei taeao. O le taeao na tofa, o le taeao na e tatalo ai, o le taeao na tuu atu i le Atua, o le taeao ua sui ua ula, lea na sausaunoa ai Tama Sa ia i le lagi. Faapea lea o se matou faamatalaga, ae a pe a avea ia lenei taimi se i tatala le auafa na moe i totonu ia aua le malae, malae filogia ua avea ai lo matou taitai e fai ma fofoga taumolimoli, se i faailo, se i faamatala, se i faamanino le auga o aute i lenei taeao. Ia, tuu maia outou aao e valaauina le Afioga i le Taitai e afio mai se i talatala atu pue o lona afa aua lo tatou faamoemoe. E muamua ona ou faatulou aua le Maota o le galuega. Faatulou foi i paia o le Atua Soifua e ou le mana ma lona malosi uma lava. O lea e afio le Talasa lea le nofo a faafeagaiga taulagi i mamalu faale-Atua. Na emo ai le malama i Saua, suluia Samoa i le ao o le malamalama. O lea ua tatou sapi ai i le fale o Punaoa, tatou oaoa i Faleseu ma tatou mapu i maaomalie, aua le Atua ma Lona finagalo. E faapai atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, ia ma lou auvaa ia te outou faafeagaiga taulagi uma e malu ai le tatou itumalo. E faapai atu foi i le tupua ma ona tapuafanua, o malae foi ma ona leoamalae. Paia o le tatou itumalo, Lotofaga, o lea ua maea ona fetalai atu Saleaula. Tatou fusifusi laia o fau o Malo ma iu o Malo, ae aumaia le Atua e tamua atu ai se faamatalaga i lenei itula o le taeao. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Lotofaga, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ua maua lenei laolao taua, leva na nofo ma tapuai ma mafaufau po o afea se aso, se taimi Ma e i ai se laolao faapenei se i tatou taulua fesilafai. E le o toe na ma se laina le tatou itumalo. Lotofaga, o oe o le faamalumaluga o le Malo o Samoa. A o matou faatu ai le faga, ua matou sisi le lafala ma le laafa, aua le tapenaga a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua matou filifili ma Fiame, o le mea lea e tatau ona fai mo le atunuu. E le i faia e Leala a tatou upu. Le itumalo pele, Lotofaga, Vavau, Tatufu, na matou omai ai i inei. Lotofaga, Famaleu ma Mulifusi, aisea e tumu le faaaloalo? Aua foi a faataoto gafa o le atunuu, o lea e i inei. Fesootai uma ai aiga o tupu, aiga o nofo, aiga o papa, ma aiga na tafaifa. Fetoifesai ai foi faleupolu aua o lea e i inei le alii mau o faleupolu o tofiga. Si tagata ma lona aiga, o le faatumutumuga, aiga tupu o Samoa. Sau lava lenei aso ma le faaeteete. Aisea? Ua le iloa po o fea e amata ai se tala. O le pale na fatufatu i inei. O le ata titi na sui mo Samoa. O le faaeaea na ave i le Sao Faapito. Faamalulu atu le tatou itumalo, ua matou mau eseese i le ala. Asuasu atu vaimalu i puega, ne i outou pea mai ua matou faagalo Afia i si ona vao. Pe matou te faagalo alaogata i luga o papa, po o vaatele i luga o le vasa, ma ala o aeto i le vateatea. Aisea? O le maualuga lena o le faaaloalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na tapena ai le faamoemoe mo le tatou itumalo. E le i vaai sasae po o sisifo, a maualalo le loto ma le faatauvaa, ae aumai lava auga o aute ma fa'i mai lava le tauava mumua na momoo i ai le pule le ite. Taitai Samoa. Tatou itumalo, asuasu atu vaimalu i puega. Faamalulu atu, faamalie atu, malie afenoa lo outou finagalo i le mea ua oo i ai le matou mafutaga ma le Afioga i le Sao Faapito. Ae silafia e le Atua mea e sau mai le mea e gata ai le loto ma le fatu. Aisea? Salamasina lea e taoto i inei, tupuaga o Samoa. O le aiga e mapu i ai le tofa ma le faautautaga pe a saili o tatou tamaliiaga, tofiga e fia o lea e malu ai le atunuu. Ae afai ua le ogatusa so matou vaivai ma so matou lagona, faamalulu atu tatou itumalo. Ae na matou tatalo lava i le Atua, foai mai se laolao faapenei se i o tatou laulua fesilafai. O lea ua matou toe oo mai, o tatou aiga na osi. Le tatou feagaiga na osi, fusi i le alofa mea uma. Tatou upu ma tala na fai i le amataga, tatou o e tautua le atunuu. Fai le mea sili mo Samoa, saili le amiotonu mo Samoa, ma saili le saolotoga na fai e o tatou matua. Tatou itumalo, ou te le tau le pua ma lafo, a o la e silasila fofoga alofa o le Atua i le taulaga na fai, fai ma le atoatoa, fai ma le talitonu. Aisea? E le na o le Sao Faapito, o lo outou mamalu, aua a leai se tupu e leai se nuu, a leai foi se nuu e leai se tupu. I lau tau tapuaiga lea Salevalasi. O le aiga fai mai e paia ia Samoa, o ai la oe Sili? Na uma loa le tatou feagaiga, e le i fesili, e le i sii, e le i i ai se masalosalo, tapu vae tasi. Tatou taitai lea. Faamalulu atu le tatou itumalo, o le a sa outou silasila, e le i moe le tiapolo mai le aso muamua na seei ai le faigamalo e oo mai le taeao lenei. O le a la outou vaai? Ua tatou le toe tau ma tagata. Ua satia lo tatou vaa. Ona o le a? O le vaitau lenei ma le mea ua oo mai i ai le galuega osofai ma le taufaasese a le agaga leaga ina ia va le tatou va lotofaga, ia tala le tatou va, ia aua ne i outou le toe lagona mai o matou leo, tatou Vaega Faaupufai. Talofa e, le matou naunau ma le manatu. Ui o lea, ua matou manatu, afai e sala uta, ia tonu tai i le aso. O le ala lea o le matou omai. A matou omai a matou te feoti ai nei, fai lena. Afai foi matou te omai e fano i inei, ia tau le amiotonu mo le silafia e le itumalo. Leaga o le aufelelei tala, ou te inu i tuuaiga, folo pea le oona o mea ia e alu, aua o le mea lena o lea e tupu i le taimi lenei. Ae tatau lava ona saili le amiotonu mo Samoa. O le mafuaaga lena, tatou itumalo, o le tatou tala lena na fai, o e saili le amiotonu mo le atunuu. O a ni mea lelei o i ai, faaauau. O a ni mea leaga, tasei uma aa o oona. Ui o lea, faafetai i le upu faaleagaga i lenei taeao, o lea matou te talitonu o lea e malamalama le aufaigaluega totofi a le Atua. Tatou itumalo, o le ala lea, a outou silasila, e le i soona tapena e le Atua lo tatou aiga. E tapena i taimi faapenei ma taimi faigata o le ausaga, leaga e le faigofie. Faatoa matou foi mai Lepa ananafi, 40 tausaga o tauave le faigamalo, e le faigofie le fesuiaiga o Malo. Aisea? Ua uluulumatafolau aa upu ma tala ma faigamalo, lea augatupulaga ma lea augatupulaga. Ae a? Na i ai le talitonuga, tatou te mafai ona fuli le maa lea. Lotofaga, na tatou fuli le maa. E le mo se toatasi, mo le manuia o le atunuu. Ae afai ua matou mau eseese i le ala, o le taeao fou lenei. O le laupepa fou lenei. Aisea? E le o tuua ia tama le tatou itumalo. Ae faafetai, faafetai i la outou faaaloalo. Sa outou filifili mai i ai Afioga i le Sao Faapito matou te galulue faatasi. Ua alu alu si a matou folauga, ua amata ona faalogo i iuleo sese ma iuleo ese, ua na le lagona ai si a matou fagufagu ma le faamanatu moni le alofa. O fea lava e aga i ai ta i le tai, e mafiafia le toto i lo le vai. Ua amata ona faalogo i iuleo ia i latou e leai se mea e tasi, fai ai se faaeaea pe fai se faamamalu mo ia. Ui o lea, matou faamalulu atu tatou itumalo. Ua ou fiu e faatali, vili le telefoni, fai tusi, 4, 5 tusi, Fiame, afio mai tatou feiloai, tatou aiga lenei. La e faatali le atunuu. O mea faalotoifale, fofo faalotoifale, leai se aiga e le misa. A o le a le faaiuga o le mataupu? Tulai lava ua matou le mafuta. Liliu mai loa fai uma mea nei ua ia matou i le taimi lenei. Aveese outou sa tutu i le Kapeneta. Aveese uma Minisita Lagolago. Ae fau loa le auvaa fou lea ua outou silasila i ai. E le o le tofa a le itumalo. Lotofaga, ua matou omai, o le aiga lenei na tatou osifeagaiga, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ina ua tupu le faafitauli, fai atu uma i uso, aemaise le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, to'a le tai. Atonu e alu alu lava tetele i pesega e i ai le taimi e matua ai le oo. Peitai, ua siliga taliiseu le folauga. Ia lea lava e faamalulu atu, tatou itumalo ua matou valavala ai loa faapea. A o mea uma ma le faamoemoe, lo tatou itumalo, e le aveesea ai o Lotofaga, Vavau, Matatufu, o suli faavae o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Matatufu, Lotofaga ma Vavau, o tatou upu nei ma tala na fai. Ae pei ona matou fai atu, e le avea le faaletonu o le tagata e toatasi ma mea e lepetia ai le tatou va nonofo ma le tatou va tapuia. O le mafuaaga lena o le matou toe omai i le aso. O fea o i ai la outou tofa ma le faautautaga? 20 sui o lea e totoe i le tatou aiga, le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, e oo mai i le taeao lenei, o lea lava e lui le Faamasinoga. E oo mai i le taeao lenei o lea e faatali le iuga o le isi au faamasinoga. A la ua loloma mai le isi faamasinoga. Talofa e, ua tulituliapu o le a faapea? O le taualaga le tauga o le amiotonu, tulou lou gutu ma le afi, na o le Atua e mafai ona taofi au i le mea lea. O le talaiga o le amiotonu mo le atunuu, leaga o le saolotoga lena. Tatou itumalo, saolotoga lena na fai e o tatou matua. O ai na faia? Outou tuaa ma matua na o i Tiafau e fau le fono faavae ina ia saoloto Samoa nei e oo i le faavavau. Fiame Naomi Mataafa, Fiame Faumuina Mulinuu II, o le uluai Palemia o Samoa sa i ai i le Fono Faavae. Mataafa Fiame Faumuina II, o lau tautama Salevalasi, o le uluai Palemia o Samoa na ave uma lona ola mo le atunuu, fano i luma o Samoa. Seinafo lava Sofara, Muagutu, Muagututia, Tautau, o outou matua na. Sa i ai faatasi ma nai o matou tuaa se i tau faufau le Malo o Samoa, po o le a le mea e tatau ona fai. Le saolotoga lena lotofaga lea matou te mauiumaea i le taimi lenei. Le Malo ua uma ona faatu, le Malo ua uma ona fai, ua faamanuia i ai le Atua. Tasi lava le fua taualuga, saili le amiotonu mo le atunuu. Na ua outou vaai i le mafuaaga o le tamaitiiti lea o le a savali le 5 tausaga o sue po o ai na soa. Uma ona tuuai Toelupe, uma ona tuuai Vaele la ua maliu o le faipule mai Gagaifomauga 2, ae sili ai ona tuuaia au lea e tautala atu. Ona matou o loa lea taumafai e fai le suesuega ina ia saili pe afai ua manao leoleo e taofiofi le suega o le tagata lea. O le suesuega lena lea ua toe faasaga mai ia te au, faapea o mea e faufau e faalavea ai se isi. Ae na matou talosaga i le Afioga i le Tamaitai Palemia, aumai ni leoleo mai fafo ona uma loa lea o le tatou mataupu. Leai se mea. O le ala lea, tatou itumalo, e tatau ona outou silafia le mea na mafua ai ona manunu le suauu o le tatou aiga. Ma isi mau faamasinoga o lea e fesiligia po o ai. Afai la tatou te o faapea e atinae le atunuu ae le mafai ona faasaosaoa mea faaufiufi ma mea faaalatua, o le a le Samoa tatou te oo i ai taeao? Ua le malu le faavae na fai e o tatou matua. Tau lava ina ia motu le pa ua silafia. O le ala lea le itumalo pele, susuga i faafeagaiga taulagi, o lea ua toe foi mai, foi mai se i fai le tatou tali e aga i ai la outou tofa ma la outou faautautaga i le taeao lenei. Tatou itumalo, ou te savali mai e soli lo tatou itumalo e saili se isi. Aisea? E tumau pea le ava i le na matou filifilia. Peitai, lea ua matou omai, fui puao ma fia ola, na savavali atu lava ina ua lailoa ua tupu le faaletonu o le tatou va. Ofoina atu le la saunoaga, Laauli, ua ma omai se i fesoasoani i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua. E i ai le taeao lenei. Faamalulu foi i le tatou nuu ia Lotofaga, ou te talitonu i lo outou tausi faavae ma lo outou tausi mamalu. Sila i le lumanai o le tatou itumalo. O tatou nei, o tatou fanau taeao. O le matou toe omai la i le aso lenei, o tatou o le aiga ua uma ona osi le tatou feagaiga. Lau o le fiso, lau o le tolo, e tasi le mauga i Olo. Ua o matou faataatia lava faapea tala a ao, le afioga i le Sao Faapito sa matou mafuta, faamanuia le Atua i ana taumafaiga. Ae matou toe foi mai nei i le aso lenei, o fea o i ai le tofa a le tatou itumalo e tumau le tatou aiga, pale i le Atua le agaga faafetai. A lea e i ina le tofa ma le faautautaga, e leai se mea o suia mea uma sa tatou talanoa ai mo le manuia o le itumalo. O le ala lea o le matou omai. Viia le Atua i le tatou taumafaiga. E ui ina utiuti le taimi ma lutaluta le gataifale ma soua le faigamalaga, a o tala faasolopito, e tu manu e le tu logologo. Pe na o le 3 tausaga pe 4 tausaga na tatou galulue ai, a ua faamau i talafaasolopito o Samoa talu ona tutoatasi, faatoa oo lea o le tatou atunuu i ni tamaoaiga tetele faapenei. Tatou itumalo, tama faaleagaga, viia le Atua. Viia le Atua i mea uma. O le tatou alafua na faataatia, na faataatia ma le talitonu ma le faatuatua i le Atua e sologa lelei mea uma. Manuia. Ou te le iloa po o fea e gata ai tala o Alo, e ui ina le i uma le Nofoaiga, ae matautia mea ua tatou vaaia i le alofa o le Atua ma Lana taitaiga mo tatou? Tatou talanafa ai, o le a le mea e ese ai tatou ma le faigamalo ua 40 tausaga talu ona tulai? Tasi lava le tatou mea na tapena, vaai le manuia lautele o tagata uma o Samoa. Ua lava le taimi o le vaavaai na o le laualuga ma le ogatonu e faatuatuanai le pito i lalo, tagata sili ona manaomia le fesoasoani. O le a la sa outou silasila i le tatou itumalo? Faafetai le tapuai, faafetai le galulue, faafetai i outou faiva alofilima. E ui e le i uma le tatou moemitiga i le tatou poloketi miliona, a ua moliga mea na tatou faalogo i ai i mea ua tatou vaai i ai. Le tatou manu na tuli, aisea? Ia manuia Samoa atoa. Faatu le tatou Fono Faavae, ou te le tau fai atu, ou te le fesiligia foi. Aisea? O le faatuatuaga lea na aumai ia outou. Pule outou po o fea e ave i ai le tou faamuamua i le tou $3 miliona lea na mafai mai fafo. Toe $1.8 miliona le tatou tupe poloka ona ua matou vevesi. Ui o lea, e le sili ifo le tulaga o le tatou mananao e faaauau, a lea e le mautonu le pulega a le Malo. 20 lea i inei. O le manaoga, afio mai pea e sau faatulaga le faigamalo, peitai ua leai. Ua ai loa ma le isi 15 ma le faamoemoe e o atu uma le fuainumera tele i o. A o le a le tali a le Atua? O lea e nonofo i inei le fuainumera tele. Na o le 10 i o ae 20 lea i inei. 18 le isi faigamalo o la e malamaloa mai lava i le amataga e oo lava i le aso la e malamaloa. O le a le upu la e fai? Na o upu tatou te vevesi ai, na o upu tatou te va ai pei ona saunoa le Taitai o le sauniga. Tatou itumalo o i ina na matou filifili ai loa, tatou foi i Lotofaga, Mulifusi ma Tamaleu, o i ina e aumai ai le tonu o le tatou mataupu. Tatou foi la e faatali mai Samoa, tatou foi la e faatali mai Ekalesia, o i ina e aumai ai le isi tonu o le lumanai o le atunuu. O le ala lea, taeao lenei lea ua faatulaga, momotu tu ai lava le tatou faigamalo. Avatu foi le tusi i le Fofoga Fetalai i Le Ao o le Malo, o lea e i inei le 20. O le a le tali mo le Malo Temokarasi a Samoa? O le mea e i ai le fulisia, o i ina e tu ai le Malo. A o le a le mea lea ua fai? La e faatu le Malo i le fuainumera sili ona laitiiti i totonu o le Palemene. Samoa, le faavae ma le popolega lena ina ne i aumai le mea sese faasao, ae ave le mea sao faasese. Manumanuga na, e auma tupe, e auma le tamaoaiga e lau mai, ae sese lona faavae. O le a le faavae? Fai le amiotonu, naunau i le alofa ma ia maua le loto maualalo mo le atunuu i le lumanai. O le fatu lena. Tatou itumalo, matou manatu matou te omai e fofola atu, ona fai ai lea o lau filifiliga. E le i faigofie le matou vaai ia Pulipuao ma Fiola. Aisea? Tama fanau a le tatou itumalo. Leva ona sii mai le lima o Fiola, 2 palota, 3 palota. Oo atu Fiola ia te au a o i ai foi le HRPP, tasi lava lau tala, ou te le lagolagoa oe, ou te lagolagoa Fiame. Tatou itumalo, ia outou silafia le mea o lo o taoto i le loto ma le fatu. Ou te le tau fai atu. A o manatunatuga na ma saafiafiga na ina ia tausi le va. Lea ua afio atu Fui ma Puao, e le se futu na tafetafea, o a outou tama fanau na faalele la outou lupe, foi mai ma le lauolive sa tautua le itumalo. Pau lava lea o le matou tatalo ia Fiola ma Fui ma Puao, e tasi le nofoa e le 2 nofoa. Afai tatou te mananao e tau lau o le faamoemoe mo le filiga tofa e faaauau le tatou aiga, o vala ia. A o lo matou tuitui-malofie pea ma tatatuli ma fagufagu, leaga e pele uma laua ia i matou. Lea ua outou vaai ua matou omai e momoli mai i outou aao. Aisea? e le sii le isi, le sapai le isi ae toso le isi. O i inei o lo o i ai le tofa ma le faautautaga a le tatou itumalo. O le tatou poloketi miliona, ua filifili le tatou Vaega Faaupufai o le a sii i le $2 miliona i le tausaga. Ou te iloa tatou itumalo, o se mea ua ese lenei mea i augatupulaga uma. Na e tou silafia, o lo o i ai outou na feola i le Tutoatasi i le atunuu, lea o le a savali i le 70 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi. Sa i ai se mea faapea sa tupu muamua i o tatou augatupulaga ma o tatou matua? O le tali, e leai. Ae aua ne i galo, o latou faiva na laulausasaa lea e mafua ai ona fai mea ia. Ae ona ua oo mai i le tatou taimi, tatou vaai loa, tatou silasila loa po o le a le isi mea e sili atu ai lo tatou taimi i taimi o tatou matua. Ae aua ne i toe faia le upu lea a Tuilaepa e vaivai o tatou matua. Tusia le Faavae, aua, aua ne i oo se lagona faapena ua maua ula ona futifuti loa lea. Mafaufau i le amataga. Remember our humble beginning. Na omai nei o tatou matua nonofo uma, nonofo uma i Tiafau i le fale lapotopoto lea na tala ese faamalosi. Fai mai ua mataga, ua taimasa le vaai. Aua ne i galo, o le fale lava lena na fau ai le Malo o Samoa e oo mai i le taimi lenei. $2 miliona la outou tupe. Lotofaga, e le suia togi o aau. A tulai mai le tatou faigamalo, $2 miliona i le tausaga, 5 tausaga o le nofoaiga, po o ai o laua e tulai mai, $10 miliona mo le tatou itumalo. A ou sau ma ou vaai, e i ai lava taimi ou te sau ai au ia, tou te le iloa ua ou moulu mai i inei sa Taitaifono ma Sui Taitai o le Vaega Faaupufai. Ou te sau e vaai po o taoto i le agatonu mea uma. Faafetai i le tatou itumalo, ua ou vaai i galuega, talofa e, ua fau fale, totogi pili aoga o tamaiti, ua faatau meafaigaluega, ua maua le fesoasoani i mea uma. E le o le manuia ea lena sa tatou momoo i ai? E le o le manuia lena sa lilo i taimi o tatou matua? Lea ua tatou papai i le vai o le tama. Ia aua la ne i inu vaitofo se isi, leaga o le a? O le afu o le atunuu. O a outou tupe, o lo outou tamaoaiga, o lou malo, o le tatalo lena a le tatou itumalo. Aisea? A tatou o pe fai pea le mea lea e ese le Malo, ese le Ekalesia, ese le atunuu, e leai lava se tatou mea maua. Taimi lenei, tutu faatasi le vaa nofotolu lenei, o le Malo, o le Ekalesia ma le atunuu. O ai le atunuu? Tatou itumalo. Lea ua aumai le tou $1 miliona, e ui i le i uma, Lotofaga, onosai. E ui i le i uma ona ua va le fogavaa, a o fua ua vaaia, e ofoofogia. Fai lau tala i lou itumalo, amuia outou Lotofaga, o lea tou te nonofo i inei i le taulaga i Apia. 15 minute o outou saofai i le taulaga i Apia, maua uma mea tou te finagalo ai. A o matou mai Savaii, te oso le pasi, e oso le vaa, e toe oso le isi pasi, faatoa taunuu. 4, 6 itula o alu le vaa. E le taitai tutusa faamanuiaga o lea e maua i inei Upolu, matou lea e pulapula mai Savaii. Le a le fua na tatou faia? Aumai le fua e laugatasia ai le atunuu. O le mea e atinae ai Aleipata e atinae ai Falealupo, lea ua tupu. O le mea e atinae ai Lotofaga, e atinae ai Falelatai. O le mea e atinae ai Lotofaga, e atinae ai Safotulafai i le taimi e tasi. Ae ia outou onosai foi, leaga e leai se mea lelei e aunoa ma ni faafitauli. Lea tatou te i ai. Mai le isi vaega, aemaise lava le aufaitio, e le i maua sau mea i le miliona. lea ua sii. E le nofonofoa oo atu le miliona i lou fale, tulai ma e sau i le fono faavae, ave i ai lau talosaga ma ia e iloa oe e tautua lelei i le nuu, fai lau monotaga. Pe saofaiga a tina, pe saofaiga a tama, pe saofaiga a le nuu po o le ekalesia, ua tatala avanoa uma mo le atinaeina o le tatou atunuu. Ua tatou amata i le $2 miliona, leaga o lea e sue e le faavaa po o fea le paleni e paleni ai itumalo tetele ma itumalo laiti, ma itumalo foi e toatele le saofaiga o tagata. Ia, tatou, toatolu, e ese le laki o le tou itumalo. Mautinoa lava 325,000 a le pitonuu e tasi pe a tatou o nei e vaevae. O matou nei tai 6, tai 7, tai 10 nuu ma ova atu, ia lena tou te silafia. Ae matou te le i tagisa. Aisea? Se a ua maua lava saka fao po o saka samala, faafetai i le Atua. Faafetai i le Alii, sau lava le polo faasoa mo le lumanai. O le isi a tatou fuafuaga mo le tatou Nofoaiga fou, ua tapena ai le poloketi e tau o Aiga Manuia. Ua uma le tatou pepe lea, o le tatou pepe faavae lea o le tatou $1 miliona. Matou te talitonu e tatau ona toe sii, lea o le a sii i le isi $1 miliona e faaauau pea. Seiloga e filifili Samoa e le toe omai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi faatoa uma ae faaauau pea ona siitia. O lea la ua tatou sii i le isi $1 miliona i lenei Nofoaiga. Tatalo i le Atua ia umi le ola e toe sii foi i le isi Nofoaiga. Aisea? O lea e siitia le tatou fua ma le paleni. Lea la ua 2 miliona outou ae 3 nuu. E faapefea nuu e tai 10 nuu, tai 10,000 le aofaiga o tagata ae 2 miliona? Tatou faamoemoe i le lumanai pe a aulia le ola ma le malosi i le isi faiga palota. Ia ona nonofo loa lea o nuu laiti i le fuainumera lea ua i ai, ae se i ave pea se faasiliga aua nai nuu toatele e au le tauola, au le fagota. Ou te iloa foi e nofo malamalama uma le tatou itumalo. Ae i le $10 miliona lea ua tatou talanoa ai i le aso, lea e fai atu, e le o ni upu foi e avane ai, o a foliga o le tatou itumalo e tou te finagalo e foliga i ai pe a uma le tatou $10 miliona lea? O lena e i ina le tali. O le tatalo a le faigamalo, faamolemole lufilufi mea lelei, faaalu sao tupe i le tatou faamoemoe. Nei outou tosina i le tala taufaavalea, tulou lava, ma le tala taufaaleaga lea e sau, tuu le tupe i lima o tagata. Ona a loa lea, e leai se atinae ma se mea lelei e maua ai, aua na ona sau lava ai manava uma loa. A o mea ia e faataavili mai e tatou e fua mai. Lena tou te silasila, toto lou maumauga maua au talo ae faaaoga i lava faaaoga lava au meafaigaluega. Lea foi ou te apoapoai lava i taimi a o ou Minisita o Faatoaga, fafaga au manu, fafaga au moa, fafaga au puaa e tusa ai foi ma le tatou uluai seleselega na fai. Fafaga au meatoto aua e le sau le isi tagata e aumai le meatausami i luga o le laulau a oe ma lou toalua ma lau fanau, o oe lava. A ua tapisa tele latou ia tulou lava, e le o latou uma, tagata ia e nonofo i le taulaga ua taugata le soifuaga, tagi pusamoa la e fai mai Amerika, ae alu e fafaga ni au moa. Aua le ola faalagolago, leaga o tatou lena, tagi i lima, e le ola faalagolago, o tagata osi taulaga ma faitaulaga mo le Malo ina ia manuia le tatou faamoemoe. O le tatou poloketi fou la lea e tau o Aiga Manuia. O le poloketi lea e fitoitonu lava mo aiga, tama, tina, fanau, aafia uma ai tatou uma, faafeagaiga taulagi foi ma o latou aiga. E taua o le toala fanau i le tuugamau, mai le pepe e le i fanau mai e tau i le taimi e valaau ai le Atua ia te oe. Tina, e amata ia outou le tatou mataupu lenei. Aua foi o le faamoemoe, o outou o le toala autama, Toala fanau, o matou uma, tatou uma, tatou ifo mai le eleele lenei o tatou matua. Faafetai i o tatou matua. Tausiga, po o le a le faigata, se i vaai i le tatou aulelei ma le tino lelei i lenei taimi. Mai fea? Le galuega na asaasa e tofu a tatou ma le tina, fanau mai le soifuaga lenei. O le faamoemoe e faamanuia loa Samoa ua tatou toe savavali i totonu tauave le Malo, faapea loa, o tina uma ua manuia i maitaga faatina, o le a amata loa i ina ona tali faamanuiaga mo outou. Tatou amata mai i ina. E le i fananau mai ma e fanauina le toala faaautama o le atunuu. E te maitaga loa, tali lau faamanuiaga. Muamua, i le 9 masina e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Vaai fua lau fomai ma talafua au vai. A maea, ia ona maua loa lea ua tuueseese oe ma le tagata fou, maua loa lea o lau penefiti $200 a le tamaitiiti. Penefiti mo pepe. O le penefiti lea e maua ai e fai ai lona pepa fanau, lona pepa bapetema, pepa baptiso, ia ma nisi foi pepa o nisi ekalesia. Ma tapena ai tulaga o ona tui puipui. Tui puipui o le misela, tui puipui o le fomai ponaivi. Lea ua tatou vaai i le taeao nei, e oo mai i le taeao lenei, ua toaono fanau o lea ua fano i le faamai ponaivi. E le tatau la ona tatou nofonofo. O lona uiga so o se tamaitiiti e fanau mai, savali loa i fafo ua fanau, fai loa i ina le laveai a le Vaega Faaupufai. $200 e amata ai i ina ona tali isi ana faamanuiaga mo le faasologa atu mo le 3 tausaga. Ona maua loa lea o lana penisione e tai $100 i masina uma o le tausaga. 1,200 i le tausaga. Tausaga lona lua, 1,200. Tausaga lona tolu, 1,200. 3,600. Faaopoopo loa i ai ma le $200 o le pepa fanau, 3,800 le pepe fou lea. 3 tausaga. O le mau faafomai, o le 1,000 tausaga, o le 1,000 aso muamua o so o se tamaitiiti pepe, o aso sili ia ona taua i le olaga o le tamaitiiti. Ua pupula ona mata, ua sogisogi lona isu, ua tofo meaai, ua faalogo i le leo o lona tama ma lona tina, ua vaai i le fealualuai o le olaga. O le taimi tonu lava lea e tatau ona sao ma lelei le aoaoga o le tamaitiiti. E le gata i le aoaoga faaletino, ae tausolomusa ai matua e aoao le itu faaleagaga. Ia ola ifo le pepe faalogo e usu le pese i le taeao i le lotu. Ia ola ifo le pepe faalogo e fai le lotu i le afiafi. Ia ola ifo le pepe faalogo o ai na faia oe? O ai na ta le papa? O ai na folo e le i'a? Ou te le tau fai atu o le olaga lena na tatou omai ai. A ua amata ona solo i tua. O le taimi lenei na ona ala ifo lava o le tamaitiiti laitiiti saveu loa ma le telefoni. Saveu ane le telefoni a le pepe a o la e foi e saveu ane le telefoni a le tama ma le tina i le isi pito o le taligalu. Tatou aiga, tatou toe foi tasi lava i tua. Uma le 3 tausaga ua malosi le pepe, e le tatau ona toe i ai se tamaitiiti e toe gasegase. Aisea? $100 i le masina e fai ai ana togafitiga, e vaai fua lana fomai, talafua ana vai, $100 e fai ai mea manaomia, fasimoli, faguu, baby oil, hamper, pamper, wiper. Ua haki uma le mea. A o aso ia, tulou lava, a uma ona otaota le napekini ona toe ave foi lea toe faala toe sau toe fai le pigisuga. Ae a le taimi lenei? Ua feoai solo tamaiti ma pampers. Ua napekini nai a tatou fanau i mea lelei. A na tou silafia e okioki ie lavalava i aso ia, sa ou vaai i ai, taufai ai le taimi o tatou fanau. O le a le taimi lenei? $100 i le masina. Tina, e le o se $100 e te bingo ai, o se $100 e fai ai nisi mea e ese ai. A e alofa i lau tama, e le toe gasegase le tamaitiiti lea. E pei ona ou fai atu, 100 tamaiti na fano i le misela, 100 tamaiti. Tatou te le toe fia manatua na taimi pogisa. Aisea? Ua tui sese tamaiti, fefefe tina e fai, nofonofo ai loa le Malo. O le a le mea na tatou oo i ai? 100+ tamaiti. Tatou te le toe fia tofo la i le mea lena i le taimi lenei. Uma ua manuia le 3 tausaga o Pepe, faaigoa ia Pepe ia Salamasina, tulou lava le tupu tafaifa, faaigoa ia Salamasina le tamaitai fou lea, Salamasina. 3 tausaga, savali loa e tali isi ana faamanuiaga, savali i aoga amata. Fuafua e le tatou Vaega Faaupufai a taunuu 3 masina, 3 tausaga o le a savali i aoga amata, e aoga fua e leai sona pili. E totogi fua e le Malo faiaoga ma tapena e le Malo ana meatausami i totonu o le faleaoga. Aisea? Talofa e, tina, matou te vaai pea i le mea lea. Tumutumu faleaoga, ua o tina nofonofo i lalo o ulu ma fai ma polokiko ma mea uma o le faleaoga, faatalitali e fafaga a outou fanau. Ae fafaga lava le tama a le tagata ia. Taimi lenei, sui, tatou toe vaai i le auala e o faatasi uma ai matua e tapena meataumafa mo tamaiti. Lea ua maua le $2 miliona a le tatou Fono Faavae, o laia e fai lelei fale taumafa ma umu kuka lelei i totonu o faleaoga taitasi i tatou itumalo. Tapena, faatau ipu, faatau naifi, faatau sipuni, ipu, so o se ituaiga ipu. A uma fufulu mama toe teu. O le olaga atoa lea o le a fai ai le mea lea mo outou fanau. Uma atu lena augatupulaga. Sau le isi augatupulaga o fea? O i. I lea o le a tatou faasolo ai. Tuu ia lenei mea, tulou lava. Tatou toe faafoi Samoa i aso ia. Se na ou sau malie lou finagalo se i avatu le tou tuai se i valu ai le matou popo. Ae toe follow atu ai sina au masima ma sina au agiagi ma le tautauaga. Le olaga lena na tatou ola mai ai. Matitiva faafesagai. Vaitau lenei, lea ua maua le tamaoaiga, tatou faasoa faafesagai. Fai lelei faleai. Ou te le iloa pe fia aoga faataitai i le tatou nuu, ou te le iloa pe fia aoga tulaga lua ma aoga primary ma aoga kolisi i le tatou nuu. O le mea lava lea e tasi, tapena fale taumafa mo tamaiti. Fai laulau, fai nofoa, screen wire, ta le taimi o le malologa, a maoga le tamaitiiti e poto. Ae a mole, toe mole atu ai ma le fasi. Ia o le a le mea o le a maua? E ola mai lava le tamaitiiti e faalii lava lona olaga. E le o fiafia lona mafaufau, e le o seki lona manava. Tuu atu ai loa ma le saua o tina ona o le le lava o le faasoa i le inupia o tama. O le a le mea e tupu? Lea e tupu ai nei sauaga i aiga. Na tou te vaai, Samoa Victim Support, ua tumu i amio mataga, pule le uma ma le pule saua o fanau i matua, matua i fanau. Ona o le a? Le lava le faasoa. Lea ua fai le auala. Tina, tou tapena lelei, talofa e, nei tausaga e tele, e te alu atu lava oe e te faitama ma e talatama, fafaga lau tama, e te le manao e sili atu le meaai a le isi tamaitiiti la i le meaai a lau tama. Aua. Ona loa lea, o outou o faatau saimini, olo le sukalaki mikimiki, e mama'i ai tamaiti. O lelei e toe aumai tatou meaai sa masani ai, tapena le faausi esi, tapena le vaisalo, tapena le koko esi, tapena uma mea uma ma fualaau taumafa mata ma fualaau faisua, tatou mago, fai, ufi, popo koko, oo. Toe mimilo le tausiga o tatou fanau i le mea na tatou sau ai, ae fai lelei, fai faatasi. O le Fono Faavae, o le Komiti a matua, ia ma le tatou Komiti o Aoga. O Komiti o Aoga, e i ai Komiti i Samoa o le matua lelei lava, ae i ai isi Komiti ua tatau ona lau i tafaigata. Leaga foi o lea na aumai le tupe a le Malo e fai ai mea, taimi lenei, a tatou taunuu i totonu, o le common grant lea e toe faatulaga lelei e aumai i lalo o le tatou Fono Faavae, ina ia matua sao uma mea na ala ai ona aumai le tupe lea. Lea ua outou silasila, o le Fono Faavae, lea ua ou fai atu pea, o le fesootaiga lena o le Malo i le itumalo. Ua uma aso ia na o le pulenuu ma le sui tina, o le fofoga lena o le Malo. A i ai se mea e manao ai le Malo, valaau pulenuu, o atu i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, fofoga mai, omai fofoga le nuu. E le toe tupu le mea lena. Pulenuu ma sui tina, tou te o tou te talanoa ma le faipule o le a filifili e le itumalo. Talanoa ma le 14 o le Fono Faavae, e i ai le saofaiga a faafeagaiga, e i ai le saofaiga a tina. Fai lea o le tonu. Ma omai ai la ma pulenuu ma sui tina, tou te fai tonu faatasi i i. Meaai a tamaiti, fono faatasi tina, matua, parents committee, o ifo laia, o ai e kuka meaai? Kuka e outou. E le tau sau se kuka polofesa e kuka ni meaai a tamaiti. Lena tou te iloa kuka. Kuka a tatou meaai. Fai atu ai ma meaai a faiaoga. O le taimi lenei, ua mua ona outou o e fafaga faiaoga, ae le vaai lelei tamaiti. E la tou talia le mea lena la e tupu? A tau loa le aso o le faiaoga, ia o le faiga ai le mea. Sui, tatou itumalo, sui, afai e taumamafa tamaiti i le supo esi, supo esi atu ai ma le vasega o faiaoga. Ae a? Tatou agai e fai se isi faiga e maopoopo ai le itumalo. Malie pule le tama ua matou maua mea lelei o ia matou Ia, faamalulu atu ua pasi mai le fasipepa a le aumalaga, ua fia aai le aumalaga. Ae malilie, o lea o le a uma lau folasaga. Se i uma lau folasaga, ua faapaia taumafa, ia ona outou tausasami lea. E aumai loa meaai leai ma se isi e toe faalogo mai. Ua uma le aoga faataitai, a o lea ua savali i luga i kolisi, tali isi faamanuiaga. Na outou silafia, e aoga fua kolisi, totogi fua faiaoga, toe fai foi meataumafa a tamaiti. O lona uiga, e fai le faleai i le aoga faataitai, fai foi le faleai i kolisi ma primary. Tatou o e fai. Ia, ma aveifo loa ma le aumaga, toto uma fualaau aina ma fualaau taumafa mata i le lotoa o le aoga. Fala, tina ou te le tau fai atu, mago, esi, mea uma. Aua o le a? O meaai tonu na e tatau ona tatou alaala ai. A oo loa le tama i le Iunivesite, lea la tatou talanoa, lea la faasolo, ua malosi le teine o Salamasina, ma ua fua lana pili aoga, totogi fua faiaoga ma taumafa fua. Uma le kolisi, savali i le Iunivesite, ou te iloa lea ua totogi e le tatou Fono Faavae pili o le Iunivesite. Tali foi lea o ana faamanuiaga i ina i luga i ina. A maua lana galuega ua uma mai, e leai se matua e le agai i lona fatu ia maua se faailoga a si ana tama, sao i le poto salalau. A ia toe foi mai lava i le nuu i le Iunivesite lea e faatalitali atu i le nuu. O fea? O le fale o matai. Sau ia e ao le folafolaga o Ava ma le tufaga o Ava ma le lauga ma le faatau. Lea e malomaloa soo ai le uea ia Samoa pe a feiloai. Le faleaoga lena, aua ne i misi. A foi ua tatou vaai i tupulaga i aso nei, le alu a le ganu pei o le alu a le fana taavili. Ae fai atu le folafola a Ava e faitau. Uma le Iunivesite maua lana galuega. Ua fetuunai le tatou faigamalo, o le totogi amata sa $3.75. Lea ua tatou o atu i totonu sii i le $4. Tatou te toe taunuu lea i totonu sii i le $6 i le itula. Lona uiga, ua uma ona faaaoga, ua tapena, lea o le a toe tagi isi ana faamanuiaga. Mo latou uma sa i ai le totogi foi lea e gata i le $15,000, a $15,000 e leai sau tax. E ova loa ma le $15,000, totogi lau tax. A o lea ua matou siia i luga le faatulaga, pe $20,000 lou totogi, faatoa… na e oo lava i ina e leai lava sau tax e totogia. O le taimi lenei, 15,000 i lalo e le totogia sau tax, a o lea ua sifi i luga, 20,000 i lalo e le totogia sau tax. O lona uiga o le a tele lau tupe faasili. Mo i latou e faipisinisi, ia, o le vaega lona lua pe a uma le tatou taligasua, e afio mai ai le Afioga i le Tamaitai Minisita sa Minisita o Tupe e faamalamalama tulaga nei i isi atinae fou e ese atu ma le tatou mea lea. Ua matua le tamaitai o Salamasina ua fai lona toalua fai lana fanau. A fananau foi la lana fanau, e taamilo uma mai lava i le mea lea na faamatala i le amataga i le mea na soifua mai ai. A mai Salamasina, vaai fua foi lana fomai, tala fua ana vai, vaai faalelei lana fanau, $3,800 le tupe a lana tama e maua pe a fanaufanau. A uma loa lena, ua savali i le tulaga o lea ua tatou oo i ai, ua savali lona 60 tausaga. O le tatou faigamalo ua matou filifili e faaauau le galulue o tagata seia oo i le 65. O le mafuaaga, ua vave litaea le atunuu. Lea sa tatou oo i le taimi lenei, 55 tausaga ua e litaea, a o le taimi tonu lena o le malosi o lou soifua. Faiaoga, fomai, leoleo, o la e i ai tagata o la e malolosi, a ua faalitaia vave. Lea ua filifili le tatou faigamalo, toso i luga i le 65 faatoa e manao loa oe e te faamavae, e faamavae. A e oo la i lau 60 tausaga ia i latou lea ua manao e penisione vave, onosai, aua le fia matua vave. Ae maua lava lau faamanuiaga, e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Ae oo loa la ua oo le teine o Salamasina i le 65 tausaga, ia ona sauni loa lea e tala lana penisione malolo manumalo. A o le taimi lena masalo po ua toafitu po ua 10 fanau. Faasolo foi na tamaiti e faigaluega ma fua mai le atinaega o le aiga, a o la e maua lava lana faamanuiaga. 65 tausaga, tali lau $300 i le masina. Tai 2 vaiaso ma tala, tai $150 i le 2 vaiaso ia Salamasina lea ua 65 tausaga. A umi tele atu lona soifua i le 70 tausaga, tala loa lana $500 i le masina. Tai 250. Tai 250 i le 2 vaiaso. Tama, o moomooga na, leaga o tatou e i ai le faaupuga foi lea, e muamua lava o kama i kegi. Muamua lava valaau le Atua i kama nai lo kegi. Ia onosai ma usitai lelei ia tina e umi ai lou soifua. Ona muta ai lea i ina o le tatou faamanuiaga i le mea lea. Ae manatua outou, o lea ua toe taavili mai le tupulaga fou. Le vasega muamua ma le vasega lona lua ma le vasega tupulaga muamua, tupulaga lona lua ma le tupulaga tolu, e toe taavili mai lava le faamanuiaga lea. O le ala lea o le tatou poloketi lea, mai le toala fanau i le tuugamau. Vaega mulimuli, o nai a tatou fanau ia e maua i manaoga tumau, aafiaga tumau, i latou o lo o feola ifo, ia, e maua tulaga, tulou lava, ae le o le logonoa, o le po o le vaai ma tulaga faapea. Tatou o atu i totonu fai le tala, $100 i le masina. O lea ua fuafua le tatou aiga sii i le $300 i le masina nai a tatou aiga ia. Ma o aiga ia, ou te talitonu, se i aumai lau pepa faamolemole Mulipola. Aumai lau se i ou tilotilo i le tatou tusi lea, directory please. O le tusi lea, o le tusi lea na tapena e le tatou Vaega Faaupufai mo le 5 tausaga lenei. E i ai uma faamaumauga o itumalo taitasi uma o Samoa. E i ai foi la ma faamaumauga ua uma ona ao o le tatou itumalo. Ia lea la ua outou laulau atua mo lo outou silafia. Falealili 1, 2, Lotofaga. O lo o i ai le igoa o le o lo o avea ma tou faipule. O nuu e 3, Matatufu, Lotofaga, Vavau. O le mea e tu ai le tou fono faavae ma imeli ma numera. O suafa o tou sui tamaitai, o igoa o tagata la e i totonu o le tou fono faavae, sui o nuu ma sui tina, o lea e i i. O le aofaiga o tatou tagata aofai o le tatou itumalo, 1935, ua uma ona faamauina i le tatou tusi. O lotu e 6. Ia, o latou la lea e i ai manaoga faapitoa i le tatou itumalo, e 100. Ia outou silasila la i ai i le manaoga lea na manao e faamau uma i lalo mea nei. This is the statistic o tatou faamaumauga ina ia iloa lelei le mea lea e i ai le tatou itumalo. O aiga ua i ai le eletise e 250. O i latou o lo o galulue i tulaga tau faatoaga e 124. O matai o le nuu e 106 matai tane ae 4 matai tamaitai. O lea e i i uma lava i faamaumauga nei. O faamaumauga nei na koleti mai le amataga, a o faamaumauga e tatau ona toe silasila lelei i ai le tatou Fono Faavae po o sao ma sagatonu. Aua o faamaumauga nei e fua i ai le tatou tupe mo le lumanai. E iloa ai le aofaiga o tagata lea e i totonu o le tatou itumalo. E pei ona ou fai atu, lea ua tatou tai o uma i le tai $2 miliona. Tatou e 1935 le faamaumauga. O Vaimauga 1, Vaimauga 2, Vaimauga 3, e tai 10,000 tagata la e nonofo i itumalo na. O lona uiga, e tatau lava ona fai le fua e faapaleni uma ai tatou. Ae pei o le agaga lena e maua uma ai lava tamaiti ua aooga ma le tulaga o tagata o i latou e 65 tausaga i luga, 101. O lona uiga o le au penisione uma a le tatou nuu ma le tatou itumalo, e 101 i latou lea o le a taliina le $300 ma luga atu i le tatou tai $500 e sili atu. Tamaiti i le va o le 1 tausaga i le 17 tausaga, 952. O le uiga ma le faamoemoe e faaiu atu ai se tala le tatou itumalo, o le mafaufauga na tatou amata mai le amataga, o le sootaga o le tatou Malo ma le tatou itumalo. O i ina po o le a le mea e tupu nei, e fai nei lava. E le toe faatalia faapea e fono le Kapeneta a i ai se faalavelave matuia e tupu i le tatou nuu i le taimi lenei, na ona fono lava o le tou fono faavae, faatulaga le tonu, fai loa. E pei ona ou fai atu, o le faataitaiga, tou silasila mai, o fana ma vailaau tape ai namu ia ua matou omai ma aumai. Leaga ua matou le toe faatasi ma le tou sui usufono, ua matou manatu, sili le fai e le Vaega Faaupufai le fesoasoani mo outou. Ona avatu loa lea i le tou fono faavae, pe lava pe le lava le tulaga, o le meaalofa mo le tatou itumalo mo le faamai ponaivi lea e alu i le taimi lenei. O lea ua i ai uma spray e tape ai namu, o faasunamu ma tainamu e fesoasoani i latou ua aafia i le tatou itumalo. O le uiga lena o le tala le tatou itumalo, tupu loa le faalavelave, fai loa. Aua o afea e mafai ona omai le soifua maloloina e faga le tatou itumalo? Tatou te faatali i le isi 2, 3 masina. A o le taimi lenei, tupu lava le faalavelave fono, tufa uma, se i tatala mai se spray lea, sau se isi. Tofu, tofu le aiga ma le faga spray e faga e le i tofafa tamaiti po o le aiga atoa. O le matou lena tuualalo i le puipuiga. O le mea sa i muamua, 1,000 tagata, 2,000 tagata, 3,000 tagata, ua ova ma le 10,000 tagata lea ua aafia e oo mai i le taeao lenei, a ua toaono ua maliliu. O lona uiga, e tatau ona fai le tiute o le tatou Vaega Faaupufai, o le omai e lapatai ma avatu le fesoasoani. Ia, lea ua outou silasila mai, Mortein, ae i ai ma le igoa o le FAST i luga o le Mortein. Te i o atu faga ona outou tilotilo lea i ai. te le iloa i fuafuaga a le Atua pe oo mai i le taimi lenei ua ou tu atu faapea o le FAST le igoa o le mautini. A lea ua... Ia, o le a vavae foe. Ua ou vaai atu na o le tilotilo lava o le uea i lana uati ua tau sau le tamaloa lepa. O le a tata le tatou pese laitiiti, tali le sua a le aufaigaluega totofi a le Atua, ona toe faaauau ai lea i le afioga ia Mulipola le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo. E faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o ai se i tatou sili faatasi le viiga i le lagi ua fotu au o manu i agapogi matatalo auga alina o oe ma se toa i peau soua o le sami ua lologo le afa o touia na totoe i le va a safai ane a mau i e na tulia soifo i le moana ia faatuatua i le Atua ma le loto atoa o aua toe tagi egeli aua tapuni mai le vaao noa. Itumalo o le toalua sefulu o mai e toe o pogi Lo sui sa taofiofi umaea ona o le manumanu i lou tofi Ua itea o fanua lalo talitonu ae aua le masalo e oso o le la o le amiotonu ona ituaso. Faafetai laau i lou tautu poloa Iga a le Malietoa na tuua fulana nofoaiga Avatu lou imamato le laauli a le Malietoa O a e te tumatagi olo e tapui lana pele o Samoa. Ola ana losa a le moni o sa minisita o tina A toe lupe kou muli luku o ne se o o le isi fo'i lena Ma le o kalakila musi tele sio e atoa ai le toafa A ua logo Samoa i le faale-Atua o le tofa. Ua le o le oa a o le alofa moni a Samoa. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o mai e o pogi O tatou sui ua fili tupe toa finau mo tatou tofi O le aumani ma le lapataki le ano fale ia moni lona tasi A o le ito soe ia moni le fealofani. Malo e tolu 11 le le ua o ma ai e momoli mai le mau o Samoa ua tatau ona tasi O le faitogafiti ma le oa ola faasausi Ili fai le amiotonu e fiafia tele ai le alii Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o mai e o pogi O tatou sui ua fili tupe toa finau mo tatou tofi O le aumani ma le lapataki le ano fale ia moni lona tasi A o le ito soe ia moni le fealofani A o le ito soe ia moni le fealofani. Samoa. Le miliona i le tausaga. O se taimi muamua Samoa i ona talaaga. Faasafua atu i nuu i tua, e lufilufi ma faasoasoa. Ua inu le mativa faapea foi ma le mauoa. Ua talanoa uma Samoa, le miliona i le tausaga. O se taimi muamua Samoa i ona talaaga. Faasafua atu i nuu i tua, e lufilufi ma faasoasoa. Ua inu le mativa faapea foi ma le mauoa. Ua pati lima le sitoeaina, i faamanuiaga ua sautualasi, e faatuatua, e Atua Samoa ua tasi. Ua e tali i manaoga, totogi lou pili le aoga, manaia uma Atua ua sila penisiona. E laaulia le malie toa, faamalo le faatoatoa. Lou tulai mai se i laveai mai Samoa. E ui ina afatia le malaga ma le taunuu ai i Kanana, a o le Atua lava na te toe tapena lou vaa. E laaulia le malie toa, faamalo le faatoatoa. Lou tulai mai se i laveai mai Samoa. E ui ina afatia le malaga ma le taunuu ai i Kanana, a o le Atua lava na te toe tapena lou vaa. Ua pati lima nei sitoeaina, i faamanuiaga ua sautualasi, e faatuatua, e Atua Samoa ua tasi. Ua e tali i manaoga, totogi lou pili le aoga, manaia uma Atua ua sila penisiona. Ua pati lima nei sitoeaina, i faamanuiaga ua sautualasi, e faatuatua, e Atua Samoa ua tasi. Ua e tali i manaoga, totogi lou pili le aoga, manaia uma Atua ua sila penisiona. Hei, hei! Ia, malo le onosai. Ia, ona o lenei aso e nofo foi ae olo. Maimau e pe ana faapea e tamuli mai i le tatou itumalo semeamanu a tatou tofafa i inei. Ia, peitai, ia, o lo o faatali mai le tatou itumalo Falealili 2. O le a faaauau le tatou folasaga. Manatu lea ua palepalemalie pea le taliga o le sua, e le o toe umi ia ona faasolo ai lea o le tatou polokalame. A o le tatou itumalo, se ua outou faimea ofo foi i lenei aso. Ioe, ua ou te i i le sau le ipu lea na aumai ai lau vaitaumafa, o lea e pipii mai ai ma lou ata i luga o le ipu. A o lea ou te tilotilo atu, e le na o au, e ata uma atu ai ma le aualii lea e alu atu i le pito lea ma le isi pito. O lona uiga, e tutu uma mai lava le 51 sui usufono lea ua... O le isi lava mea lea na ou tautala ai ananei i le taeao, Lotofaga, o tatou lea. O tatou lea. Ua tatou manatu foi lea pei ua pasia le taumafa o le vaisalo, ia po o le a lava le ituaiga meaai i le tatou ipu lea. O le tatou ipu lea o mea fou faatoa tatala pepa iila. O le tigi ipu lava o lea na salu ai le aano o le vaisalo e toe fai mai ai le taumafataga. O tatou lea. E leai se tupe e alu ai, leai se mea e tasi e mafai lava ona toe fufulu ae faaaoga i le isi aso. A o le faamoemoega lena i le mea lea sa taumafai atu i le talaiina o tatou mea sa tatou feola ma onosai mai ai. Faafetai tele. Ia o lea foi ua toe faaopoopo mai ma le isi mea lea, o lou ata ma le ipu lea e tusi ai le igoa o le FAST. E sii foi i luga, o ia o le a ave le taavale tou ipu e le i taitai tatou o i le fale. Aumai se tatou patipati tele le tatou Vaega Faaupufai. Sa ou faapea na o le fananamu o lea e pipii ai le igoa o le FAST, a o lea foi ua outou faapipii le igoa o le FAST i luga o ipu lea matou te taumamafa ai. Lau taupule lea le tatou itumalo. Nai mea faaiu. O le tatou sui o nuu ma sui tina e pei ona ou fai atu, o lea sa fai ma lipoti mai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le Matagaluega lea o le a sui lona igoa, o le a tau o le Matagaluega o Aiga ma o le Atinaeina o Aiga. Ia aua ne i toe faapitoa na o tina, ia i ai uma le atinaega o aiga atoa, tama, tina, fanau. Family Affairs Development i taunuu i totonu ina ia ogatusa lelei ma le tatou poloketi miliona. O outou la ia i sui o nuu, sui tina pei ona ou fai atu, tou te le toe omai i Apia i mea ia e talo mai tou fono i aso uma ma taimi uma. O lea la ua outou fono i totonu o le tatou nuu ma le tatou fono faavae. Faasino atu i ina tou asiasiga masani, lena tou te iloa le tiute faapulenuu ma tiute o le faamamaina o faoaai, o asiasiga o teugaai, maumaga, tulouna uma o mea uma tau le gataifale ma mea uma. Ona a loa lea, ona maua lea o le fesootaiga lelei. Leaga ua i ai isi sui tina ma sui pulenuu e tetee i faaiuga a le fono faavae. Matou manatu, tatou taunuu loa i totonu fai lelei le formality e galuega faatasi ai le tulaga lea. O pulenuu foi la ma sui tina, o lea o le a sii le latou totogi lea sa tai $300 i le 2 vaiaso, lea o le a sii i le $400 i le 2 vaiaso. Ia, sui o le tatou Fono Faavae, taumafai foi lea e faapaleni le mea lea a faapea o le pulenuu, tuu le pulenuu i le 5 tausaga ina ia ogatusa ma le Fono Faavae ma le tulaga o le tofi pulenuu, ina ia i ai le tulaga lea ia aua ne i sui sui soa leaga a sui sui soa ua sau foi le isi toe amata. A ia uma lelei le nofoaiga, o la e ogatusa le gagana a le pulenuu ma le gagana a le faipule ia ma le gagana a le Fono Faavae. Seiavagana ai afai e pulenuu faaletonu ma mea uma, fai vave e outou le tonu. A o le tulaga ia ma le faamoemoe, ia o le faamoemoe lena. Tatou Komiti o le Fono Faavae, ia o lea ua outou faafofoga i le igoa, Fono Faavae. O le igoa lea o le Fono Faavae, o lea faatoa faaaoga faalua lea i i. Fono Faavae na o ai o tatou matua lea na afio ai Mataafa Fiame Faumuina Mulinu le II ma Seinafo ma Manutia, o le Fono Faavae muamua lena ina ua tau matimati le tatou Malo e tau faatu lea e i ai le tatou Faavae. O le Fono Faavae lona lua la, lea ua faatu i totonu o le tatou itumalo, lea e fili ai le faipule po o ai e piki mai Taitaifono, 14 lana aufono, i ai ma faafeagaiga, i ai ma tina, ia ma pulenuu. O lona uiga afai o le tatou nuu e 6 sui fou o le tatou Fono Faavae. E omai uma i ai sui tina ma sui tama o nuu ia e 3, ona omai loa lea fai faatasi le tonu. O lona uiga, 14 faaopoopo i ai ma le toatolu, toeitiiti lalata i le 20 tagata faigaluega ua maua galuega i le Fono Faavae, pulenuu ia ma le saofaiga o le pule mamalu a alii ma faipule i totonu o le tatou itumalo. A tuufaatasi la le 51 itumalo uma o Samoa, o lea e tofu ma le Fono Faavae ma tagata faigaluega, e ova atu ma le 1000+ galuega fou ua maua e le atunuu atoa. Faamoemoe lena tatou itumalo, o le auala lea e fesootai lelei ai le faigamalo ma le itumalo. O a foi mea e manao ai le itumalo i le sui usufono, e alu le sui usufono e lauga i Tiafau ma avatu. O a foi ni mea vave, ia lea ua tatou iloa, lea ua uma ona aumai le paketi i outou lima e faatino ai po o a lava mea tou te finagalo e faatino ai. O le a valaau atu i le susuga i le alii fomai Aiono, tamai taimi puupuu lava lea pe 5 minute e tou te faafofoga i le fautuaga faafomai. Ia ona lafo atu loa lea i le afioga ia Mulipola Anarosa e faamatala atu pe toe fia tatou aitalafu la e totoe, po o le a le siitiaga o le tatou tamaoaiga ma le tatou foreign reserve, ia ma isi tatou atinae tai pei o le vaalele, atinae o turisi, faatoaga, oloa auina atu i fafo, ia ma nisi mea uma e faatupe ai tulaga na. Aiono afio mai. Aiono o le sui faaolioli mai le itumalo o Aana 2. O ia sa avea ma Pule Sili o le tatou falemai i Motootua, ia ua faamavae ae sau e taumafai e tauva lona sa aua le faamoemoe o lona itumalo. Mai se tatou patupatu. Faatalofa atu i le mamalu o le tatou itumalo. E momoli foi le faafetai i le Taitaifono ona tofa ae ma le tofa mamao ua aumai ai le avanoa e talanoa faasoifua maloloina atu ai ona o le faamai lea ua pipisi i totonu o le tatou atunuu. E pei ona outou silafia ua ova i luga ma le 10,000 tagata ua aofia. E le iloa pe ua oo atu i luga po o le 20,000 aua e toatele o tatou e mamai ma inu le Panadol ma nofo i le fale. O lona uiga e le o faitauina tatou i fuainumera a le Soifua Maloloina. A o lea ua outou silafia ua toaono tatou fanau ua maliliu. E tatau la ona tatou faia se mea vave ma se mea ofoofogia ma se mea fou e taumafai ai ona taofi le faamai lenei. Aua o lea ua faapea mai, a leai se mea e faia, o lona uiga o le isi 3 vaiaso e alualu pea i luga fuainumera. O lona uiga la, e toe maliliu foi nisi tamaiti i isi vaiaso lea o le a sau nei. O lea ua aafia aoga a tamaiti, o lea ua aafia foi le turisi. O lona uiga la, e tatau ona fai se tatou mea fou. O le mea fou la lea, lea ua omai i ai le aiga o le FAST, lea ua omai tainamu ma fana namu ia ma mea ia e tuli ai namu. E tatau la ona taumafai e faatama ia mea la e fanafanau pe tuufua ai namu. E tatau ona faamaina le tatou siosiomaga faamolemole. Tatou fono faavae ma le itumalo, tatou o atu nei ua uma le tatou roadshow lenei, o loa e siaki tua i tulafale ma tuafale po o i ai ni lapisi e tatau ona faamama. E moni o la e taumafai mai le Soifua Maloloina ae le mafai ona latou faia le galuega lea. O lea e faamoemoe mai ia outou tou te faia le tele o le galuega lea, o le faamama o le tatou siosiomaga ia faalaitiitia ai le aofai o namu e fanafanau mai. Ia ma le isi mea, e taumafai ona tape namu. Ia, o le tape la namu, o la e taumafai ona faga mai faleaoga, ae e mafai ona faaaoga foi fana namu ia e faga ai namu. Ma o le tele lava la o tatou fale e taalaelae faapea, o lona uiga la e tatau lava ona tofa i totonu o le tainamu. Faaaoga tainamu e moe i le po, aua e alu atu le namu lea e i ai le vairasi, wu uma lava tagata ia i totonu o le fale, o lona uiga la e mafai ona outou mamai uma lava i le taimi e tasi. O le mea la lena e tatau ai ona taumafai ina aua ne i wuina se isi namu, taumafai ina aua ne i wuina tamaiti namu. O namu nei e feoai i le taeao ma le afiafi. O lona uiga la, o le fanau e tatau ona i totonu o le fale i le taimi lea, ona e a mafai ona tau wu uma e namu i fafo i o. Ia ma le isi la mea, afai la e fai fai lava ae gasegase pe mai mai le fanau, e iloa lava e tina ua mai le tamaitiiti. E alu i luga le fiva, vaai atu lava ua sesega mai mata o le tamaitiiti, tiga le ulu, tiga i le manava, ia e le fia ai, fia puai se i tulou. I lona uiga la, e tatau ona ave vave le tamaitiiti lea i le falemai, aua ne i delay ina, ave sao lava le tamaitiiti i le falemai, taumafai e faalaitiiti i lalo le fiva, a o le taimi lena o la e tou te gasolo atu ai i le falemai. Ia, toe talosaga atu, tatou galulue faatasi ia tatou faalaitiitia le faamai lea ae le i aafia tele le tele o le tatou atunuu. Faafetai mo le avanoa. Ia, o upu masani a le tatou itumalo, ou te tu nei i le too ae maniti tino i pisaga. Aisea? Ona ua malu tauee mai le tala lea. Le aiga Sa Levi, aemaise foi le tatou fesilafaiga ma le tatou itumalo Lotofaga i ona tulaga faalupe. O lea ua maea ona fofola atu e le Afioga i le Taitai le anofale o le anavatau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. So o se anavatau e i ai ana aga taualoa, e i ai ana aga tausili. Fai mai muamua, ia tumau le talitonuga e faavae i le Atua Samoa ma ia faatumauina le soifuaga faakerisiano. Lua, faatumauina tu ma aganuu mamalu a Samoa. Faamamaluina le pule a tagatanuu o Samoa ma faaaloalogia le tamaliiaga o tagatanuu uma ma puipuia a latou aiatatau ma faamanino tiute fai i tagatanuu uma o Samoa. So o se anavatau foi e i ai vaega e ave i ai le faamuamua. E le toe po malae i le tatou itumalo le tele o luitau ma suiga o le olaga ma faafitauli o lo o tulai mai. O le naunautaiga ma le vaaiga taulai a le tatou Vaega Faaupufai, ia tafiesea fualaau faasaina o le aisa, mariuana ma isi. Ia faamalosia le tafiesea o sauaga mataga mai totonu o aiga, aiga uma o Samoa. Ia toe faafoi le nofo fealofani ma le fetausiai o le atunuu e ala i le gagana faaaloalo e fesootai ai, ma ia faamalosia le malu o le atunuu ma le auaunaga a le Matagaluega o Leoleo ma Matagaluega o lo o i ai matafaioi o le puipuiga malu o le atunuu. Tatou paia o le tatou itumalo o Lotofaga, o vaega ia o lo o ave i ai le faamuamua. O le fesili, o a faailoilo e iloa ai se atunuu manuia? Ia lea sa faailo e le Afioga i le Taitai le tapenaga a le tatou anavatau. Mai lava i le toala fanau e tau lava i le tuugamau, mai lava i le tina ua afuafua lana maitaga seia ifo ina ua faamanuiaina e tuueseese ma le tagata fou, agai i le pulapula lagoto o le soifua, ua e sauni e tapena lau malaga e te alu atu i le lagi po o ifeli. Ia, o a la faailoilo? Ina ua tutusa le tamaoaiga e maua e le tagata mauoa ma le tagata mativa, ma le tagata e maaleale le soifuaga. Ina ua galulue se atunuu e atinae faatasi, ina ua amanaia tagata uma, ina ua i ai lou sao taua le tatou itumalo o Lotofaga, e saofaga ai lou leo, o a vaega e ave i ai le faamuamua. Aua e i ai lo matou talitonuga, e leai se isi tagata e sili atu le silafia i tiute ma faafitauli o manaoga tupito, e le sili atu lo matou iloa o manaoga tupito a Lotofaga, le itumalo o Lotofaga. O lea e tino mai i le tatou atinae ma le faamaite lea a le tatou faigamalo le miliona tala. O lea ua i ai lou sao, e patino lava, e maioio tiute ma matafaioi a le faigamalo. O a tiute ma matafaioi a le faigamalo? Tapena faavae, taiala. Ia mautinoa ia lava le tamaoaiga e faasoa atu. A o le a le tiute o le tatou itumalo o Lotofaga? Tou te silasila, o a manaoga tupito o le tatou itumalo, o mea lena e ave i ai le faamuamua. E le toe omai le Malo faapea atu Lotofaga, o e fau le auala laupapa lea, o e vaai le tou auala galue. Leai. Ua i ai le faatuatuaga ua tuuina atu e le tatou Faigamalo tatou te atinae faatasi ai le atunuu. O le ala le sao taua ina ua siitia le tamaoaiga, $51 miliona. O le sao taua lea aua o lea e i ai le tuufesili, e faapefea ona siitia mai le tatou piliona le fua o le tamaoaiga mai le tulaga sa i ai agai i le 1.5 piliona ua i ai i le taimi lenei? Tatou itumalo o Lotofaga, tulaga ese le tatou faamaite lenei o le miliona tala. Aisea? O le $51 miliona muamua, lea lava e taoto i totonu o le atunuu. A lea ua faasoa atu? Ua fanau mai ai nisi pisinisi fou, ua fanau mai ai galuega fou e lata i le 1,000+, a ua tapue ai foi le tomai ma le agavaa o tatou tagata. Tatou itumalo o Lotofaga, na tupu muamua lea faamaite? Ioe pe leai? Ioe pe leai? Ia, atonu e ia te oe le tali. Ae pei o vaega lena e toe faamanatu atu le taua. Lea foi ua i totonu o le tatou anavatau ua siitia mai le miliona tala agai i le $2 miliona tala. O lona uiga e ese le taua. O tupe nei, o tupe uma a tatou e maua mai a tatou lafoga ona faasoa lea e le Malo e tulai mai ina ia mautinoa e siitia ai le tamaoaiga ma siitia ai le soifua manuia o tatou tagata. Ia, o le sao foi o le tatou atinae lenei o le miliona, o lea ua alu ai i luga tatou tupe faaleoleo. O tatou tupe faaleoleo, ia o lea ua $1.5 piliona, a o le tatou fua o le tamaoaiga mai le $1.5 piliona i le $3 piliona. Ia, o ata vaaia lena ona ua toe fealuai le atinaeina o le tatou tamaoaiga, ma o lea lava e taoto i totonu o Samoa. Tatou te le o avea i Niu Sila po o Amerika Samoa ma isi atunuu, o lea lava e taoto a tatou vaegatupe nei i totonu o le tatou atunuu. O le tatou aitalafu, ia atonu e le tau faailo o au lea sa tulai mai i le Minisita o Tupe i lana paketi muamua. Atonu o lea tou te silafia e le i faigofie le folauga ma le savaliga a le tatou faigamalo i le aso muamua na savavali mai ai. E oo atu le faigamalo e faagaoioi le Malo, ia ua 5 i le 6 masina le tuai. I le tausaga lava ia faaletupe, e 12 masina. Ia, o le tatou aitalafu sa i ai, $1.2 piliona. Tatou itumalo o Lotofaga, e maeu le alofa ma le agalelei o le Atua. E oo mai i le taimi lenei, pau mai lava i le $1.2 piliona i le $700 miliona. Ae o le vavega matautia na faia e le Atua, le tele o tatou tai $51 miliona ma tatou atinae fou lea sa fai i totonu i le 3 i le 4 tausaga, leai ma se aitalafu fou na toe tuu i luga o le tatou $1.2 piliona lea. Tupe sili foi a o matou tagata, ia le Atua, foai mai, foai mai le tamaoaiga. O lou tamaoaiga e sili atu nai lo mea e mafai e le tagata, lea ua tino mai. Ona aisea? O le faatuatua e le vaaia, lea lava ua tapena e le Atua le tamaoaiga lea ua mafai ai ona fai le faasoa. Ia, atonu o lea sa saunoa atu le tatou Taitai i le tamaitai o Salamasina. O lea o le a tatou oo atu i nisi o faamanuiaga, ia e pei e patino lava i tatou Faalapotopotoga. Tatou Faalapotopotoga, $1 miliona o lea ua faaagaaga mo le tatou Samoa Family Health, Samoa Cancer Society ma le tatou Faalapotopotoga lea o le METI. Ia o nisi vaega ia e patino lava i i le siitia o le soifua maloloina e pei o tiute ia ma matafaioi a tatou Faalapotopotoga ia. O le toomaga mo e puapuagatia, e le tau faailo foi le latou galuega o lo o soosootauau mai ai ona e mautinoa le tatou itumalo o Lotofaga, o alo ma fanau o lo o i totonu o le tatou apitaga, e le o fanau mai o i Niu Sila ma Ausetalia. O alo ma fanau o lo o i lalo o le vaaiga a le toomaga mo e puapuagatia, ona ua a? Ua sauaina alo ma fanau. Ua le toe avea le aiga o se siosiomaga filemu, se siosiomaga e sulufai i ai tatou alo ma fanau. O lona uiga, e faataua e le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou aiga tiute ma matafaioi, o lea ua faaagaaga ai le $1 miliona. Faleapitaga mo e lima vaivai, ia ua faaagaaga ai foi le $1 miliona mo le fausiaina o tatou faleapitaga. E leai se isi e sili atu lo latou silafia i nai aiga o le tatou itumalo e le o lelei le suavai. O lea ou te tilotilo atu i a outou faamaumauga lea sa faalau atu i le Afioga i le Taitai, e 255 aiga, a o aiga o lo o i ai le vaimama e 151. O lona uiga o le 100+ lea e totoe, e le o i ai se vaimama. Le tatou itumalo, e leai se isi mea e pito sili ona taua nai lo le vai. O le vai o le ola lea. O lona uiga a maua mai le tou tupe, e tatau ona vaai nai aiga e le o oo i ai le suavai mama. O le eletise foi lea ou te vaai atu, 255 i faamaumauga lava ia o le 2024 tatou aiga, a o le eletise e 250. Manaia faamaumauga ia o lea e matau atu e 5 nai aiga e le i oo i ai le tatou moli eletise. Ia atonu na o outou e lava lo outou silafia i nai aiga ia e tatau ona oo i ai faamanuiaga. O le fale tausi matua ma e e i ai aafiaga tumau o le soifua. O lea ua faaagaaga ai le tatou $1 miliona. Mapuifagalele ma Mapuipulotu, ia o le tatou Faalapotopotoga o le Goshen Trust ma le NOLA, o lea ua faaagaaga ai le tatou $1 miliona ina ia fesoasoani foi i tamaitai sa o lo o latou faagaoioiga vaega taua ia. O le tatou Aiga Atinae Manuia, e i ai le tatou $300 miliona o tupe teu faafaigaluega mo le faatauina o le tatou vaalele a le Samoa Airways mo le toe amataina ma faaleleia ana femalagaaiga faava-o-Malo. Atonu e tele ina malaga le tatou itumalo, o lea foi e faalogo lava le tagi a tatou, ua taugata pasese. Ia atonu o se tasi lea o auala e foia ai, o le i ai lava o le tatou vaalele lea ua faaagaaga ai le $300 miliona. $50 miliona o tatou tupe teu faafaigaluega e faatau ai vaa lalo i le va o Savaii ma Upolu ma le va o Samoa ma Amerika Samoa. $100 miliona mo le faaleleia o faletalimalo tauatiae ma latou anofale. O le taua ia o tatou atinae nei i faletalimalo. I totonu foi o tatou nuu ma itumalo, tele ia o tatou historical sites. O lea lava a ta Google atu nei ia Samoa, ae oso mai lava le Josua. Ia I think o le Josua se tasi lea o mataaga tele ua iloa ai le tatou atunuu. E momoli le agaga o le faafetai i le tatou itumalo. Ae o le tele o isi nuu, e i ai lava latou ia tala o le vavau, talatuu. Ia, a faalogo mai a profile ma ia tusi tala faasolopito agai i tatou talatuu lena, ia e mautinoa e sau lava le tamaloa Siamani mai o e sau lava e vaai. Ona aisea? Ona e taua ia o le faapepa ma ia i ai tatou tala e faamatalaina ai tatou vaaiga fou ia, aemaise ai foi o atinae ia, ina ia faalauiloa ai pea le nuu, itumalo aemaise o le atunuu. O le $50 miliona o lea ua faaagaaga e faaitiitia mo oloa gaosi, e faaitiitia ai le tatou faalagolago i oloa auina mai fafo. A outou silasila lava i mea o lo o tatou faaaogaina i lea aso ma lea aso, e 95% o oloa o lo o auina mai fafo, ae laitiiti lava se pasene o oloa lava e mafai ona gaosi i totonu. Ae atonu o se tasi lea o tali i le tatou $1 miliona, toe taumafai e tapue ai le tatou agai e galue a tatou laufanua, tatou gataifale, aemaise foi le siosiomaga, o la e fai mai o la e taoto i ai le fia miliona i totonu o tatou laufanua. E pei o le vaega lena o lo o taumafai e faamaite vaega uma ia. Faletupe o Atinae, $50 miliona e mafai ai ona agai a tatou faifaatoaga, o le aufaifaiva i a latou atinae e maua ai a latou nonogatupe i se tului maualalo lava ina ia fesoasoani ai ina ia mafai ona faatino lau atinae, maua au tagata faigaluega, faasoa le tamaoaiga, toe taamilo foi le tupe i totonu o lou nuu ma lou itumalo. O lea foi la ua i ai le $50 miliona mo le faaleleia o auaunaga a le suavai taumafa, aemaise ai foi le fesoasoani i le tatou vai pulea tumaoti. Lea sa ou faailo atu i le taimi ua fano, e 104 aiga e le i oo i ai le vaimama. Ia atonu o lau lui lea i le tatou itumalo, tagai ifo i tatou aiga lea ona e taua tele le maua o le suavai mama aua lava le atinaeina o aiga. Ia, manatu pau ia o vaega e fia talatalanoa i ai, a o le tatou itumalo, ae ou te le i nofo i lalo, ia, le tatou itumalo o Lotofaga, atonu e le i faigofie le sa folau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ua uma ona tofia le Afioga i le Sao Faapito e avea ma Taitai o le matou Vaega Faaupufai ma tulai mai foi o le Taitai po o le Tamaitai muamua e avea ma Palemia o Samoa, e ese le mitamita o lou loto. Aisea? E faapena uma lava le lagona o tamaitai nei, aua ua ia tu faamatie le itupa tamaitai. Lea lava sa tulai mai ai i le talafaasolopito o le tatou atunuu, ua avea ai se tamaitai muamua e avea ma Palemia o le atunuu. E tele taimi ou te malaga ai i atunuu i fafo a o ou i ai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O mea ia ou te mimita ai. Aisea? Talafaasolopito o Samoa ma le Pasefika, ua tulai mai se tamaitai muamua e avea ma Palemia. Le tatou itumalo, e le i faigofie. E le i faigofie le savaliga a le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou aiga. I lou tulaga faa-tamaitai, o se mitamitaga ia te au. Ui i lea, ia ua ese o matou manatu. O lea lava sa ou talatalanoa i ai ina ua tulai mai i le Minisita o Tupe, e i ai le taimi ou te faaavanoaina ou te alu e ave ai lau tuualalo, aua o lou talitonuga, o le Minisita o Tupe e latalata i le Palemia. E ave i ai lau tuualalo i le tamaoaiga o le atunuu, o a tulaga i le vaaiga mamao ma le vaaiga taulai, o a mea o lo o i totonu o le taiala o le lumanai manuia o Samoa e faamanatu pea i ai, vaai o lea o le a uma le 5 tausaga o lea e le i faatino mea ia. Sa ou ave i ai lau tuualalo. Ui i lea, ia, e ese foi lona manatu. Itumalo, o lea lava sa outou silasila mai, sa aveese lava lou tulaga Minisita o Tupe. Sa lagona se upu? Leai. Pau lava le mea i lau tala sa fai i le Afioga i le Sao Faapito, ae ou te le i savali ese i lau Matagaluega fou ou te vaaia, faailoa sao mai lava po o le a le mea e faavae ai lau faaiuga lenei. O lana tala ia te au Mulipola, e le i faigofie le tatou omai i totonu, ae ua matau atu ua taatia le tamaoaiga o le atunuu i le tulaga lelei. Ua alu i lalo tatou aitalafu, siitia le tamaoaiga. Ua ou manatu ai, agai e fai le tatou $1 miliona. Peitai ane, ese isi manatu i tua atu. Ia, sa ou tatalo pea i le Atua e aumai pea le lototele ia te au. Uma lea, ae toe fesuiai foi lava. Ia, o le sailiga o le amiotonu, e le i taua ia Mulipola tofiga, tamaoaiga ma tupe. O lea foi sa faailo e le Afioga i le Taitai, e auma nei tupe, ae ese le tulaga e tulai mai ai le tatou atunuu. Le tatou itumalo o Lotofaga, sa manino lau folasaga i vaega i luma o le Palemene. A manatu i alo ma fanau, o vaega ia e ave i ai le faamuamua. O le a le tulaga ma le aafiaga o le aisa i le taimi lenei? Ou te le tau fai atu le tatou itumalo, e tele lona aafiaga, ua malepe aiga. O le a le tulaga ua tatou vaaia i alo ma fanau? O ou popolega lena o au o le tina, e le mafai e ou mata ona ou vaai atu i le tulaga lea, lea sa ave ai le tuualalo i le Afioga i le Tamaitai Palemia. E ui i lea, ia, e le toe ta i tua, e ui lava na ia saunoaina, e le anoa mataupu o lo o ou talanoa atu ai. Ae manatu le tatou itumalo, alo i luma le tatou sa. O lea ua toe savali mai le tatou aiga, lea foi pei ona saunoa le Afioga i le Taitai, e le i savali e saili ia tatou itumalo e 51. O ata vaaia lena a le tatou itumalo, o le faatuatuaga o le tatou atunuu o lo o aumai i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ou te le i nofo i lalo, e momoli le agaga o le faafetai i le saofaiga lea a faafeagaiga ma faletua. I le tou galuega taulogologo faakerisiano e poupou ai i matou nei, aemaise ai foi ia saofaiga o pulega a alii ma faipule. Tatou itumalo Lotofaga, ia faafetai mo la outou faaeaea. Se i aumai lava lau uipu lena. Tutusa lava le tei a le Taitai ma lou tei. Ua ou vaai atu ua tu mai lou ata aulelei lava lea. Ae a outou silasila mai i lou ata, o lea e sii lou lima. Le tatou itumalo o Lotofaga, o le sii o lou lima, ou te faamanuia atu i la outou palota, o ata vaaia ia o le tulai mai o tatou sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le tatou itumalo. Soifua ma ia manuia. Le Ekalesia. E malo. Ita e ua le manofo. Ia, malo. Thank you for clapping. I love your hands. Tatou itumalo, o le a outou silasila loa i le tatou Vaega Faaupufai. Paia ma le mamalu maualuga lea na matou omai, matou e toa-20 na totoe i le vaa ma le 31 o itumalo, ia, ma ata matagofie a outou sui faaolioli. Ioe. Ia, lena e i ina le tofa ma le faautautaga. Usi mai lau maimoa ma lau silasila Lotofaga, susuga i faafeagaiga taulagi, tutu laitiiti faapea le TV e iloa lelei e tama o le galuega. Sau se tama e mimilo le mea i pau tae e le i faia le mea. Mimilo laitiiti mai i. E le o se mea tele. Io! Ia, ua iloa uma mai? Ia manaia. Faamoe tauloa sau tatou. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata 1, tatou faafeiloai Manuleleua, Paletasala, Talitau, Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Kaloa Louise James Tower. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Lena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga 1, Samaina Ilisome Tulimatala Taulapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. le tolu, Fetalai Faalii Lio Oloipola Taeu Masefau. Tuitauā mo le itumalo o Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Tuitauā mo le itumalo o Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Maliapo. Tatou faafeiloai i sui tauva mo le itumalo o Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoaimalo Nuku Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Laupina Iina. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fioi. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Faasaleleaga Nu.5, Ui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Olopo. Tatou faafeiloai i le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letupuga Pasi Toma. Patipati mai sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Lavea Laulauafolasa. Paia ma le mamalu o le tatou itumalo, ia o le tatou aiga lena o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le amataga fou lenei pei ona matou fai atu, 20 matou na totoe, o le 31 lea na foi mai, maua ai le tatou aofaiga e 60+ ae 51 na foi. E i ai nisi o itumalo e toatolu, e i ai isi itumalo taitoalua tai pei o le tou itumalo. Ia o lea lava e fai le anapogi ma le tatalo. Ia uma ane, ia ua tasi le sui e alu i le itumalo e tasi, ona tatou o mautinoa loa lea. O lea ua i i le paia o aiga, aiga e fia o Samoa, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma Aiga Tafaifa. Lea foi ua i inei faleupolu o tofiga aua le Puleono ma Tumua nei. Ae faafetai mo le tou taulaga pati. Onosai mai le tatou au kuka, i matou o ae malepe le tou kuka. Onosai mai lea e le i uma le tatou aso. Tatou Vaega Faaupufai, aumai se tatou patipati tele faafoi ai le tatou faafetai. O ai tatou nei? O lea ua aumai le taulaga pati a susuga i faafeagaiga ma le tatou aiga. Ua faafetai, ua faafetai, ua malie ua tasi lava, ua tasi lava i lou Hei, hei! Ia, o le a faaiu a matou upu e faapea, o le avanoa lenei ou te valaau faaaloalo atu ai i tatou sui tauva. Fuipuao, ia afio mai, avatu le faaaloalo leaga o oe o le tama sa o le tatou aiga, ia ona sosoo ai lea ma Fiola, ia ona faaiu ai lea o upu o le tatou aso. Afio mai, tala mai aao aua le saunoaga. Ou te manatu o lenei vaega o le aso o le a ee ia i fatalele ma mapu i logoee le taputoa o alii. Ia e faigata paia ma mamalu lea ua poto i lenei malu. Ia talosa i le susu o lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Toeaina o le Pulega Pa ma Lotofaga, ia lau susuga Alauvae tainane le faletua ia Silini. Ia faapena foi le lavaloa, ia paia ma mamalu aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o faafalelemalu ia i fatafaitaulaga e fia i totonu o lo tatou itumalo, ia o lo o tatalo i le ao ma le po, ia sufiina le finagalo o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia aua ni agaga o le tatou itumalo mo le Atua ma Lona Malo e faavavau. Ia ua maualuga foi aua o lea ua afifio mai lo outou paia ma lo outou mamalu lo tatou itumalo. Ia paia aua Fiame ma Salevalasi, ia tainane le alaalatai o le alii mau o Faleupolu, ia ma le matua i Tia i le Faleatua. Faapena foi le susu o Sitagata, aiga Sa Sitagata. Ae le faagaloina le tapuaiga malu a tatou faletua ma tausi, saoao ma saotamaitai ma augafaapae, ia saoaumaga o malosi o tatou afioaga e oo lava i a tatou fanau tupulaga lalovaoa. Ia, malu foi lenei talaga o lea e afio atu le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Launiunalimalietoa, aemaise tatou pati. Ia, tainane le lavaloa o tulaga tofi, ia ma sui mamalu o itumalo e 51 ua sauni e sii lo latou sa i gataifale, ia aua Samoa ma lana faiga filifiliga i le faaiuga o lenei masina. Ia, ou te manatu, ia, e faaleo lava i ai paia aua Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, o le usoga a Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia ua atoa i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le faagaloina foi le tapuaiga a tatou uso i Sasae, ia paia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu Saelua, ia tainane le afifio o Faatui o le Motu, Laau na Amotasi, Tootoo o le Faleula, ia ae a upu ia te oe le Manuatele. E le sagolegole lavelave atu sa matou faamatalaga i tua atu o lena. Aisea? Ne i o matou aapa le au, ne i o matou tautala e le malie ona fai lea ma lape ona o le vaivai o le auauna. A o lenei taimi, e tulai lava ma le ava e gagana ma le faaeteete, ona ou te mautinoa e tele aso ae le lauaso, e tele foi taeao ae le lautaeao. A o lenei aso, ia, o se aso ia te au lava ia, atonu o se taeao talosia, a tatou oo i le lumanai ae toe tepa mai i le tuanai, ona tatou faapea lea, o le taeao lea na mafua ai ma toto ai se fatu fou i totonu o si o tatou itumalo. Sa i ai foi se vaivai, aua e le o se mea masani a le Samoa le faapea, tu atu o au o ai, o ou agavaa ia tatou te le masani ai. O la outou tu ma le tatou aga, o le vaogagana faafitifiti. Aisea? O tatou faiva na e tautua, e sailimalo i lalo. Ae ua ou manatu, e ui ina le masani ai, e ui ina matamuli le lagona, ae le fuaoina foi e sou vaivai la outou tofa ma la outou faautaga. Ou te manatu ane ai, ua tatau ona lauiloa uma e tagata au, e le moomia ai ona faailoa. O lea, faatulou, ae na o sina faamatalaga lava e oto atu e uiga i se faatauvaa, o le afuaga e fai ai lea tulaga, ona i lou manatu, o lea ua taoto atu so matou vaivai, so matou fanoga. Ae a se finagalo o le Afioga ia Fiola? Ae a le afio o le Afioga i le Sao Faapito, o le e ave uma i ai le tatou faamua. Ua taoto i lumamea so matou vaivai, taatia atu ia te outou le galuega fita, o le a? Saili lo outou finagalo, tagi i le Atua po o fea o i ai le musumusuga i le utaga, leaga o tatou uma lava o tupu ma tamalii, o alo ma fanau, o faatumutumuga, o le aiga Salevalasi. E leai lava se isi e ese, o Fiola tino toto aano, o lou vaivai e faapena, faapena le Afioga i le Sao Faapito. O lona uiga, ua matou avatu i outou luma se galuega fita e tou te filifili ai po o ai e tou te to i ai le pule e fai ma outou fofoga aua Samoa ma lana faalagamaea ma lana sailiga-tofa, sailiga o le amiotonu i le malae i Tiafau. O lona uiga, e le mafai ona tagisa i le mea lena ae le avatu se vaivai. O ai? Aisea? O lea ma lou faaaloalo lava, o lou igoa o Fuimapuao Taliilagi Seaoloumalo Beth Onesemo. E sau i le gafa tautua, sa tautua matua o matua, le toeaina ia Tuaoi Ailuai ma le tina ia Tautua. Sa gagau le vao, sa o i le gataifale, sa fai nai atinae laiti. Aisea? O le miti faaaooga fanau, o le lumanai lena. E tina Alataua, o le igoa atoa ona e tupuga mai i le aiga Sa Sitagata i Lotofaga, Ituau ma Alataua, o le Tama Sa, o le faalupega lena o se tagata, se tagata o le Tama Sa a Ituau ma Alataua. Sa aoga lava i luga i le aoga a le Taposa i Lotofaga, alu i o i Lepa ma Lotofaga i le Kolisi, au mai ai i le Kolisi o Samoa, maua ai nai galuega feoloolo, fanau mai ai le Afioga ia Toelupe ma Soofaatauva. Faamanuia i ai le Atua i nai galuega, nai faailoga fasipepa e sue ai se manuia, o le vaivai na ala ona mafua o le tautua a matua ma tuaa ua mavae. O lona uiga, ou te lagonaina luitau o lo outou feagai, ou te malamalama i le faigata. Aisea? Na tatou faalue faatasi lava i le pasi a le maile i aso ia a o sau e alu i Apia, le pasi a le Yasinita. Sa tatou o atu i luga ae faifai mai Sasae ia tatou ma o tatou foliga e le i oo i ai se vai i lena taeao pe a, ia ma le tulaga e pei e inosia tatou, matatufu ma vavau, e tai tutusa lava, e vaai maualalo mai ai nuu tetele ma nuu maualuluga. Ae o le a le tatou galuega sa fai? Tautua. Sa tatou tautua i tausaga e fia i le paia i aiga, faauluuluga o le Aiga Salevalasi e oo mai lava i le taimi lenei. A o so matou vaivai, o paia ma mamalu e tausi ai le Aiga Salevalasi ma lo outou feosiosiai ma lo matou taumafai atu, e le suia mea na. E E tau lava i le faavavau tatou te ave le faamua, feosiosiai, tautua paia i aiga ma faauluuluga o Salevalasi, a o le Maota i Tiafau, e ese la le mataupu lena. O le Maota e saili ai le tofa ina ia uunai le atinae o nuu ma afioaga, ma e moomia ai pei ona fai mai Solomona, pei ona fai mai le Fai Salamo i le Salamo e 78 fuaiupu e 72, e moomia le e leoleo i le faamaoni o le loto ma taitai i le poto o le lima. O lona uiga, e lua vaega e silasila i ai. Ia i ai le lagona faamaoni o le loto. Fea mea e fanau mai ai le mea lena? Alofa. Fea e fanau ai le alofa? Alofa e fanau mai na see i seevae latou te see ai. Vaega lona lua, lea e fai mai le Fai Salamo, moomia ai se agavaa. Ou te le o fai atu nei a mea o se a ma se a. Pau lava lea o sou vaivai, o le Maota i Tiafau e le o toe faigofie pei ona saunoa le Afioga i le Taitaifono. Ua lutaluta le tai, ua tele matagi afa ma peau e faatupu faalavelave. Lea ua outou silasila, 3 tausaga ae le uma. Fea e mafua mai ai mea na? Ia tailo, o lena e i ina la outou tofa ma le faautaga. Ou te mautinoa foi e leai lava se mea o faanenefu i la outou silasila i le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Ae i so'u vaivai, atonu ua i ai se tulaga ou te ono aoga ai, fesoasoani i le Laaulialemalietoa ma le Vaega Faaupufai aua Tiafau ma le malae. I le a le tulaga? I le tulaga e fai ma outou fofoga ma outou momolia la outou tofa ma la outou faautaga i upufai o le Malo, fesoasoani i Tulafono ina ia mautinoa o Tulafono e mapo ai le gata o fanau nei, a o e lua. Lona lua, silia i le 20 tausaga o galue i galuega a le Malo, 9 tausaga sa avea o se Faauluuluga o Matagaluega a le Malo, Komisi o Galuega a le Malo, Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ua aotauina i le tulaga o Tulafono ma Faiga Faavae. Ou te le fai atu mea na ona e faapea e faalialiavale pe fia niuali pe tagata iloa. E ala ona faasoa atu se vaivai, taatia atu i outou tafatafa, ona o lenei le tulaga. Ua moomia e lo tatou itumalo ma tatou uma ma le atunuu ma Samoa ma tupulaga o le lumanai, taitai e le gata ina faamaoni le alofa, moni le naunau ina ia manuia tutusa tagata uma, a ia i ai le mafai e faatino ai le galuega lena pei ona fai mai ai le Fai Salamo. E le faamatafauloaina sau faamatalaga, aua ou te le tauanauina foi le tofa ma le faautautaga, aua ou te mautinoa o tatou uma e moe manatunatu e sufi e le Agaga Paia le tofa ma le faautaga ina ia totofi ni taitai mo Samoa i le aso 29 o Aokuso. O le matou faaoloolomaau, taatia atu i outou autafa. Afai e tefa le tauala i lo outou finagalo, ae avea lou faatauvaa ma outou sui i le Maota i Tiafau, o lau pule lea le Atua. Faafetai. E leai au folafolaga e faia, a ou tulai mai lava, ou tulai mai lava. Aisea? Leaga e le o au e pule i le mea lena. E faatali muamua i la outou puleto e tusa ai o le musumusuga a le Atua. Ae a faapea e a ae to manuia ae fotu manuia ae to la outou pule, o fea ou te fesili ai i le faasinomaga o le faaaogaina o le $2 miliona? O lo outou paia ma lo outou mamalu. O lau galuega, tautua, lagolago, fesoasoani, saili avanoa ina ia mautinoa e tulai se vavau, tulai se matatufu, tulai se lotofaga i le isi 5 tausaga e maua e tagata uma avanoa tutusa ina ia pei ai o le malaga a le toatele, a oga atu lava i inei le tulagalua, le kolisi, alu atu sili aoao i o i le Kolisi o Samoa, fanau uma maua galuega lelei, fanau na e toe foi mai sasaa sua o latou faatamasoaliiga ina ia manuia ai aiga taitasi, manuia ai o tatou afioaga, manuia le itumalo, ae silisili le galuega a le Atua. Ona foi mai lea o se matou faamatalaga, afai ua paopapa le leo pe soli tuaoi, ia foi maia i so matou vaivai. Tau ina ia manuia tele lo tatou itumalo ma le faatofalaiga, manuia le Vaega Faaupufai. Faafetai. Mai tatou tele Ulupuao Lagi Sealo Malo Beth Poliseno. Ia, Fiola, afio maia, tala maia ao. Tala maia ao lau. Mai se tatou patipati tele. O paia o le aso, ou te manatu o le a le toe oo i ai se faamatalaga a Fiola. E i ai lou talitonuga ua maea ona paepaeulufanua le aso, ia ma tapena foi faafefine toaga i le fofoga o le tatou aso. Ae avea lou avanoa ou te faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le Aiga Sa Levi, susu mai o le tatou Tama Taitai o le Pulega aemaise foi lona auvaa. Ia o i latou nei o lo o faanono i manu ona o se manuia o le tatou Malo. E le gata foi i lea, e faatalofa atu i paia maualuga o le tatou itumalo o Lotofaga. E faafeiloai atu ia te outou uma i lenei aso i le suafa maualuga o Iesu lo tatou Matai, ia o Le na taitai manuia lo outou soifua aemaise ai foi lou ola ua mafai ona tatou fevaaiai i lenei aso. Ia, o si ou itumalo foi ma ou tagata o lo o maimoa mai fafo i atunuu e mamao, faafetai i la outou tapuaiga. Ioe, le faamoemoe, ia o lo o outou tui pea i mulipapaga po o fea o i ai le finagalo o le tatou faigamalo. E leai ni au folafolaga, ta te musu lava e fai nei mea o folafolaga, leaga ua tumu le lalolagi i mea e tau o folafolaga, folafolaga taei. Because this is what I believe. Promises comes from the lips, but dreams and desires come directly from the heart. So I'm talking to you from the heart. Lea la ou talanoa atu ia te oe i lou loto. Ua nai o ni nai ou moemitiga, a o ni moomooga foi faalupe o naumati o lo o i ai i totonu o lou loto. It was not just something that happened today. It was not something that happened last year. Na tupu i le 2011. Na tupu i le 2016. E oo mai le aso, they're still ringing closely to my ears. And it's still bubbling in my heart. O lo o lagona pea i ou taliga ma pupuna pea i lou loto manaoga ia o lou loto ma ou moomooga. So I'm sorry I won't make any promises. I'm not entitled to do that. Ae tau ina ou faapea atu, ua na o ni moemitiga ma ni moomooga o lou loto. Pei ona ou fai atu, e le i tupu anei ona o le palota lea e loma. E le i tupu i le 2021. No, it was started from the very beginning of 2011. E oo mai le aso, o lo o faatauanau ai le Atua po o afea e taunuu ai. Na ou manatua lea o le tala i se tasi o tagata uli lauiloa ua logologo ai le lalolagi i lana lauga faapea, I have a dream. Martin Luther King Jr. was an icon. He was a prominent leader. He was a pivotal leader who was known by his efforts. Ua lauiloa i lona tomai ma lona taumafai ina ia maua se saolotoga o le Malo o Amerika ma tagata uli. Fai mai le tagata, e i ai lau miti. Fai mai le miti a lenei tagata o Matini Lutelu, fai mai na fai lau miti ma ou moomooga, sau ia se aso ma se taimi o le a avea ai mauga maualuluga ma mauga maualalalo. Sau se taeao e avea ai vanu loloto ma fanua lafulemu. Sau foi se taimi e avea ai auala omoomo ma auala gaoa ma auala lafulemu. He said, I have a dream. E i ai le aso e o mai ai atunuu o le lalolagi o lanu ma gagana ma avea i latou ma tino e tasi i luma o le Atua. Ua nei, ua taunuu, ua taunuu, ua soalaupule ma ua foia le lalolagi i le faailogalanu. Ua tali foi le tatalo a le tagata lenei. Ae a si toeaina o Fiaola? O lea lava e moemiti pea, o lea lava e moomoo pea i le Atua, o afea e tali ai le manaoga? Muamua, o lou manaoga tupito sa tuu atu i le Atua for a long, long time, ia toe faafoi mai le falemai o le itumalo o Lotofaga. I was dreaming about it for a long time. Sa i ai le falemai, ua o foi toeaiina tala i lalo le falemai ae fai le fale o le itumalo. Ae na tou te silafia, e le togafitia ai se isi i le fale o le itumalo. E le fono foi le itumalo i aso uma, a o le falemai e ola ai le tagata. Ua ou oo ai i le mea lea o le kili i Sasae i Lalomanu le mai. Ua ou oo i le mea lea o le kili i o i Poutasi le mai. Ma lou popolega ne i oti se isi i totonu o lau taavale i le tiliga e ave i le falemai. Na ou faapea atu i le Atua, man, I don't want this guy to die in my car, leaga e lua lava mea e oo i ai. Afai e oti, e le iloa pe taa pe taufeai. My heart is there. And I'm still dreaming about it. Lua, o le vai tumaoti o si o matou nuu o Lotofaga. Ae le i oo le vai i Lotofaga, o lo o i ai i le taimi nei. Ua tea i le isi aso ua tutu mai toeaiina ia te au. Ou fai atu, a faapefea alii? Fai mai, Fiola, matou faalogo e i ai lou tomai i mea tau vai. Ou fai atu, sao, theory but not practical. Fai atu, o ai foi lena gutu tele vaeane lava le tatou aso? Ua na fai atu lena tala ia outou, fai mai toeaiina lea, ae a lau tusi lea? Na matou faitau, na publish lau tusi lea because o lau faapitoa lea sa ave i totonu o le Iunivesite i mea tau water system. Lea la na alu le isi au uo lea i Lotofaga ma matamata ai, ailoga na faitaua. Lea ua alu faamatamata ai toeaiina, lea la e fai atu lau alofaga, ae mai toeaiina, ae a lea? I have no way out. Ua leai sau tali e toe faia, ua maua au e toeaiina. Ou fai atu, tuu mai lo outou faatuatuaga, I'll do it. I'll try my best to do it. Na ou taumafai lea e fai. Tusi le proposal, faatumu le application. O le tala manaia, e le atoa se vaiaso ae maua e matou 50,000 grants mai le poloketi tuufaatasi a Niu Sila ma Ausetalia i lalo o faamalu foi tau tatou non-profit organisation po o le SANCO. Ua ou fiafia ia o lou loto, ae ita si ou tina ia au. E te tago fua fai mea o le gagu ailoga e palota ia te oe. Na ou fai atu i si ou tina, vaai oe aua, ua ou mitamita ona o se avanoa o le a ou aoga ai i lou itumalo. Tele isi aso toe tutu mai toeaiina mai Fiola. Faamalie atu i lau Afioga, toe faasolomuli mai lo matou manaoga. Atonu se i aso, and I knew exactly. Na ou iloaga lelei ua ui mai foi le tiapolo i le isi auala, tapunia ai le avanoa. Even though ua taofia e le tiapolo le avanoa, but Fiola is still dreaming. O lo o moomoo pea lou loto, ou te fia faia le vai tumaoti o le nuu o Lotofaga, si o matou nuu i Lotofaga Uta. A i ai se Lotofaga Uta? Fai mai le tala, a to uaga ua sua i toto le vai. Ae a mumu tigitigi le la ua naumati le fanua, fiu e faatali se vai. Talofa, talofa i si ou nuu o Lotofaga-uta i loto naunau atu ma faatauanau pea i le Atua. Ae te iloa, e le sau le Atua, I'm sorry to say, e le sau le Atua e fai le mea lena. E fai e tatou le mea e tupu ai le isi mea. E i ai lau matafaioi, e i ai foi lou tiute, e i ai le pitolaau a le Atua. Fai mai Paulo, o le tala a Paulo i le Ekalesia i Korinito, ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te au. But you know how people interpret it? Fai mai le faaliliuga a tagata, oh, just leave it to God. He will do it for you and for me. Ae aga ia, city pretty. It won't work that way. E le faapena le fai mai le Atua, fai lau galuega, fai lau galuega, ona ou fesoasoani atu lea ia te oe. Lotofaga, Salevalasi, fai lau galuega, fai lau galuega, ona fesoasoani mai lea o le Atua. Lastly, lou moemitiga mulimuli, ma lou moomooga mulimuli, o matou auala galue. Masalo pe faatele, faatele ina ou alu i le Ofisa o le Palemia, tauanau o matou auala. O le tali e aumai ia te au, faatele ina ou alu, faatele ina ou tusi. O le tali na faapuupuu ai au, Feola, aua e te popole, o tou auala ua uma ona i lalo o le poloketi o le Tsunami. Toeitiiti lava sau se Sulami, a o lea e le i faia o matou auala. Toe lava o vavau Lotofaga ma Matatufu. I never stop dreaming. I never stop dreaming. O lea lava ou te moemiti, sauia se aso ma se taimi e faataunuuina ai. I lau susuga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, mamalu o le matou auvaa, pe to manu pe le to manu i le faamoemoe o Fiaola, manatua Afia i sona vao. Leaga e le o se manaoga faatoa tupu nei, e ui e le o au o se sui usufono, e ui e le o au o se tagata taualoa, but I stood up and go, I stood up and run. Na ou tu lava i luga ma ou alu, tauanau, e tauanau, e tauanau. Aisea e moni le alofa? It will never happen pe afai e le faia lo tatou tiute. Manaia le saunoaga e pei ona saunoa ai le Taitai, le Susuga i le Laaulialemalietoa. There is a balance between the government and our representative. E faigata ona agree faatasi le Malo ma se isi e le o i ai i totonu o le Vaega Faaupufai. But I'm telling you, I strongly feel, e le o ni ou lagona, because we pray about it. This whole team, we pray about it. Matou tatalo ma tuu i le Atua mulipapaga. E le o au la se perofeta. I'm not a prophet. Fai atu ai se prophecy. Ae i ai le upu faavaaitau. E i ai le upu lena e faaaoga e tagata faipisinisi e faaigoa forecasting. E vaai i luma, o le vaaiga mo Samoa e faamuta e le vaeluaga o le po a nei, a o luma atu e timu. E faafefea iloa le vaaitau? Vaai mamao, lotofaga vaai mamao, palota ma le poto. Palota ma le poto ia sao lau mate, o le paleni lena a le Malo. A ua tatou silasila ma tatou vaavaai i ai, ese le Malo ese le itu e tu mai ai le sui usufono, ona o lava lea o latou tufa tupe a o tupe a le Malo. Ta te le manao e tupu se mea faapena. This is a family. O le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo matou faatuatuaga o le galulue faatasi ma fai mea moni ma le faamaoni i luma o le Atua. O lau upu lea, o lau tala foi lea i lenei aso. O lau toe upu, tatou itumalo, faimalie ou faiva. Foi ne i avea nei mea o palota ma mea e fefulituaai ai. Ioe, le faiga o ta ita, le faiga o ta ita, tailo ia te outou foi pe maua le faiga o ta ita. Na ou fai atu, I'm not a bad person. I was trying to convince, no, I'm not. E le o au o se tagata leaga. Fai atu, oh, election is a process. It's just something that come and go. A oo mai lava ma toe alu ua uma. Ae a uma la le palota ae lilia mai, ona ou faasolomulia ai lea o le tagata. Ia faamanuia le Atua ia outou susuga i faafeagaiga, aemaise foi le faletua. Tatou faatasi i lenei aso, lou nuu ma le tatou itumalo, ia faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai mo mea uma lava i lenei aso. Ia, e ese foi le apatuna ia. Mai le tatou patupatu tele, tatou itumalo. Ia, e le toe faasili so matou leo, ua leai lava se isi o toe tuua. Ua uma ona fofola le fala o le aso, ua uma ona tatou fofola le fala ma le Atua, fofola o tatou sootaga e tau i ivi, tau i ono, tau i pau. Ia, lea ua outou faafofoga i iuleo o outou sui tauva. Pau lava lea o moomooga faalupe o naumati, ou te le moe lelei i le po. Maimau e, maimau e pe ana lua ni nofoa. O ituaiga tagata tonu lava lea o lea e manaomia i le taimi lenei. Na ou te... O moomooga na faalupe o naumati o le tagata e taitai. E muamua e sau e mulimuli e alu. E muamua e ala e mulimuli e moe. Aisea? E le o toe faigofie le tatou savaliga. Ae maimau e, maimau e. Ui o lea, Lotofaga, lea ua outou silasila mai i le tatou Vaega Faaupufai. A i ai ni outou alofa, o outou aiga uma ma outou gafa e fia ia Samoa, ia manatua le tatou aiga lea. Valavalaau uma i o tatou aiga. O le a tuu pea, tuu pea le filiga i le va o Fiaola ma lona tuafafine. Matou le aiaina o la e ia laua le tofa paia. A alu alu lava ae le mafai lava, ia ona tatou tuu loa lea i luma o le Atua ua uma le tatou galuega. O ai e filifili mai, fai lena. A o ai foi o laua e sao i maau, e faaaoga uma lava laua e le Palemene. Aisea? E i ai le fale e i ai lona anofale. E pei ona ou fai atu, tama fanau uma o e na savavali, saili le faigamalo, e leai se isi e tuua. O lea foi e alaala mai nisi o sui usufono sa faamaui foi i tua ona o le sailiga o le toatasi. Na amata mai le tatou sailiga e lalata i le 70 sui usufono, ae na o le 51 nofoa, toe 60 lea e totoe. O lea lava e fai lava le filiga. Peitai, tatou mulimulitai pea i le Atua ma Lona finagalo. Ae matou te le tulai pei o le tulai a Faleata, pe matou te mou pei o le mou a Ana, lo outou talasa, faafeagaiga taulagi, lau susuga i le Toeaina ma lou auvaa ua malie le agaga. Tuleiga ma saunoaga ma upu faalaei au i le aso, fata ia i mauga o ao. Ia lele malie pea lau tia, tao e lele le maninoa, aua le Atua ma Lona finagalo ia tutupu pea agaga o le tatou itumalo. Tua mai i ai le paia o aiga ia, faleupolu ia aua le vai o le ola i le tatou itumalo. Manuia foi ou soatau, So o se fatafaitaulaga o lo o outou faafalelemalu ai, faamanuia le Atua ma outou. Tatou itumalo, Salevalasi, e le uma a tatou upu, leaga tatou te feiloai pea i se taimi, se aso, po o le a le faaiuga e iu i ai le tatou faamoemoe, pe tau pe le tau, o outou o suli faavae o le tatou itumalo. Ia outou manatua, o nei e fau ai taeao. Ma o le manumanuga ma le manaoga mulimuli o le tatou aiga, ia saofai le sui o le tatou faigamalo i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A tatala le filialii ma ituau ma le fua, ia maua so matou malosi, se ola matou te au e o ai e faaauau le savaliga. Matou te o nei i le Falealili lona lua, ia faasavali atu ai le Aleipata Itupa i Lalo, savali atu ai le Vaa o Fonoti, ia matou toe foi i Apia. Ona matou faaiu loa lea i Tutuila ma Manua o la e faatali mai. Aisea? O Samoa uma i Tutuila ma Manua, o tatou aiga uma. Latou foi o lo o tautua mamao mai aua faamoemoega. Ia manuteleina lenei aso, faafetai tele tausiga ma le tautega, le faaulaga, pesepesega ma la outou taulaga pati. Lotofaga, malie le faaaloalo, manuia le aso. Salevalasi, lau tofa i le alii Mauu o Faleupolu, e mai lava i... ua uma ona tofi Lotofaga, ae i ai le talitonuga ona ua e lua o ta sa i le aso lenei, ia o i inei i Maoka ma Matavai o Faletapu ma Matavoa, o lea ua tititonoa i ai le taitai ma le... Ona i ai lea o le lagona, ia o se taimi ona fetalai lea o lau tofa i le alii Mauu o Faleupolu. O ai lava le tautai e le mafai ona atoa ni i'a i le liu o lona sa. O le vaa foi sa tiu i le mamao ma le latalata, o lea ua tini tauao i Laloasi nei. O tua o Maoka ma Matavai o Faletapu ma Matavoa. Le Maota e afio ai le paia o Usoalii ma Alaalamaota, mamalu i le Falefa ma Saleapaga ma le Ituala. Mai Pigipigi e paia Tapulolo, ua uma ona fetalai Saleaula e tuu matamaga ma faataoto le alafua mai le taeao ua sola. Ua tatou oo i le motu i Sasae, Puleono i Salafai ma Tumua nei, ua leai lava se vaisua e le i fetalai i ai Saleaula. E le toe auauina la faafue lavelave e se matou tala, aua e le o ni mulivai na fetaiai pe ni utugataufa, o le fesilafaiga a le aiga e i ai le aso. Muamua lau Afioga i le Taitai, lau Afioga i le Lauli a le Malietoa ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A outou silasila i ai i luga o upega tafailagi, ona ma lea ma maasiasi le loto ma le faamoemoe. E mafua i se a? Ina ua saua fua le maaveave le fua. E le o le tofa lea i le Sao Faapito. E le o le tofa lea i le Sao Faapito. O le moemoenoa ma le laufa le aiga i le lē taupulea ma le lē mafaufau, tulou le gagana ma le upu, mafua ai mea ia. Ae leai se vaega faapea o taoto i le Maota i Mulifusi, Tanumaleu ma Lotofaga, tulou o le upu e to ma le tala i le gutu, o le a faavela lau Afioga i le Lauli a le Malietoa. Matou te ma asuasu atu malu i puega. E ui lava i se mamao o sa matou talanoa pe latalata foi, e le mafai ona toe auau le ipuvai lea ua masaa. Ae matou te le iloa se po o ai le le anoano lea ma le le mafaufau. Ua uma ona e fofola le fala e pei ona saunoa lau Afioga i le taeao, o le matou talitonuga, ua magalo mea uma i le suafa o le Alii, o lea ua saunoa le susuga i le toeaina o le taitai o le sauniga, fai ma sui o feagaiga tau le lagi a le usoalii malietoa, vaeatu Salevalasi. O le nuu lenei e ese lava mai le itumalo ou te musu ou te talanoa, leaga e faitatala le matagi. E mai ai pigipigi i tapululou, ma vau o luuga paafeai o papagafoa, e tausi aao o le alii mau ma le tauga eseese. Paia lea o Salevalasi ma Alo o le Sao, o lena e afio mai le afioga ia Tuitoga Matoe. Vaeatu le suafa Fui ma Puao. Afai e faasee mai i le afioaga o Fiame ma le Sao Faapito ma Salevalasi, e afio ai e na uluai sao, Seigafa ma lona falevalu, e afio ai Sao Faapito ma lona falesefulu, o le matua i tofiga e afifio ai le paia o Salevalasi, susu ai le alii o le ao, le tama a le Aitu ma le tagata o i laua Faauluuluga ma le tama a Salevalasi, o lea ua tini tauao mai i Laloasi nei, o le afioaga ma le maota e ee ai le susuga i le Toeaina Tua Mulifusi ma Tanumaleu ma Lotofaga e pei ona matou fai atu. O na e afio mai le afioga ia Fonoti vaeatu le suafa Fiaola ma le paia o alala maota, o sui faaolioli ia o le itumalo o Lotofaga. Ia vaeatu le taitai o le SAP le afioga i le Sao Faapito, o lea o le a ta momoe. O vaa ia o lea a tutuu i le tuuga, o lea e lupe ai nei le lafo a Lualemaga. Ia e le faapea e o atu uma le matou toatolu nei, a na ou faia se faamasinoga, e o atu uma lava le matou toatolu. A o le mea lena, e i le aiatatau ma le loto faitalia o le ekisi a le tagata uliuli o le itumalo o Lotofaga. Taoto maia lau Afioga i le Taitai o le tatou aiga ma le Vaega Faaupufai i ona tulaga faalupe, taoto mai lo outou fanoga. O le a le tali e aumai i le Atua e auala i le musumusuga a le Agaga o le Alii, o tatou lea. Afai o Fiame, viia le Alii i lona Nofoalii. Afai o Fui ma Puao, viia le Alii i lona Nofoalii. Afai o Fiaola, viia le Alii i lona Nofoalii. Ae le iloa pe aumai, e tutusa uma le toatolu lea. Lona uiga, e o atu uma matou sui ia e toatolu. Matou asuasu atu malu i puega talofa ua le talia la outou sua. Ua outou le silasila, ua outou le maimoa i aga masani o taeao ma taimi faapenei. A o le mau a le tatou, e tau ia o se mea e faailoga ai le koluse, maua sou faasiligamalosi aua lo outou valaauina. O le a le foai a le Alii, o le a se faifua ua maua, tau ia o lea. Mo outou ma matou, vaeatu le tala lea o Sa Levi. Ia alu lea o se matou tala, umi gau ae tapa atu i tua talofa e le tuua. Ioe, leaga ne i fesiligia, o fea lea sa faataalolo i ai le Vaega Faaupufai, vaeatu lau susuga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai. O fea sa faataalolo i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? Ia, o le afioaga o Salevalasi. Ia, ae alo mai, alo mai se i o matou taumafai atu. Afai e soo, afai e le soo, tagi. Aua ne i puaina i le ala, aua ne i avea i tala o le matagi se lima vaivai o sui faaolioli ia, ua faaauala atu ai se faiga taulaga a le susuga i le Toeaina ma feagaiga tau le lagi. Matou faamalulu atu Laauli ua e silasila, ua e le silasila ma outou le maimoa i feagaiga a Salevalasi. O le aso la o lo o fai ai le maliu o Lotofaga. O le ala lena o le tala mai o ao o le susuga i le faifeau o le EFKS, afioga i le Tiakono ma le susuga ia Kilisimasi, a o si o matou tama Patele, o nei faatoa uma mai le aso mafaufau o le ituaiga sa, o la sa fai i le Sagatelisia. O le ala lea, ae a na leai mea ia, e te silasila i ai i le aso. Ia ae alo mai, mai pepa. Ke le i mafaufau e fai nei mea ma le tele o le gasu, ae leaga o lea e aumai le anavatau o le ta aganuu ma le agaifanua, o le ala lea o le a matou taumafai atu. Aga mai ia te au le pepa ua uma. Mai le pepa. Fakali, susu mai tua. Tua lea. Ia, leaga e matalua le aso. Afai e... O se taimi, ia, tuu atu lea o le avanoa i le tofa i le Alii Mau. lau Susuga Laaulialemalietoa, o le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, o le faatamalii lea. Okay. O ona tulaga masani, o lea ua fou atu. O le sua talisua, o la ua i ai le manupapalagi. Masalo o la ua fou atu i lo outou sa. O i inei e i ai le loomatutua e toalua e igoa ia Tasileta ma Fiavaai, ua o i le lagi le folauga. Toeitiiti na toe fafagu mai lea o loomatutua na vaeatu le tatou aiga. Ia, e usitai i le toga lea ma le Malo. Ma le tofa. E mulimuli, mulimuli le teutusi. Sao ai le tala a le isi toeaina lena o le matou aiga. Ua, o lea o le a fai le tala. O le ia sa tofa i Laloasi nei. O lea ua tatala, tofa ai lau Afioga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai. O le igoa o le ie lea, aua ne i galo Afia i si ona vao. Fia, fia Tiutusi. Ua. Se ua maimau mea na na tai tuatua. Oi fafo. Gaugau. Gaugau. Oso i. O le $2,000 lea e momoli atu ai. O ai na Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai faaauau o le Maota, faatamalii lea o le a fou atu. Ava lea ua fou atu ma le tausala. Sua talisua, lea ua fou atu. O le usitai le toga lea ma le Malo. Le tofa lea o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Momoli atu i le $1,000. Le mea lea Toelupe, teutusi lea i lau Afioga. Fofoga Fetalai. O ai sui Fofoga Fetalai? O ai lena? Ia, Leoka. Lau Susuga Leoka Laki Lamositele, teutusi lea lau Afioga. Ua uma ona taoto le alafua o fetuunaiga o le Vaega Faaupufai. Afai e sasi atu matou, vaatele le tofa. Lau Susuga Mulipola, teutusi lea ua fou atu. Aua le tau atua leaga e mataai ai le isi au vaega faaolioli mai na i tua. Ae tuu atu pea e omiomi. Lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ia leaga o le tootoo e teu ai le atunuu. Ia, lea ua fau atu teutusi i lau Afioga. Ia, lau Afioga i le Aao Tusitusi o le tatou Vaega ma le tatou aiga, teutusi lea ua fou atu. Ia, Saleaula, leaga o oe e lua i ai pule pe tasi i ai, pe o oe muamua i le faasologa. Ioe, matou sui atu ia, o lau lafo lea e $1,000. Faafetai, faafetai le maau. Oi e 500. Faafetai le faaeaea. Tau leaga le vaai leaga pei ua. Ia, le afaina o le sala a le tautai e sala e totogi. Manupapalagi la ua i luga o lo outou sa, e fai ma taitai o le tatou au aiga, Vaega Faaupufai. Faafetai. Ia, e onosai mai lava Saleaula leaga o lea o le telefoni fou lava lea e le i maua e oe. O le teutusi lea ou te umia, o le teutusi o le meaalofa mo le afioga ia Aiono Ekeroma. E faaauala mai i le afioga ia Fonoti Savelio Ekeroma ma le aiga ia Matelita. Masalo o le vaega lea o lo o i Niu Sila. Lea o le a tea atu i aao o lau afioga i le sui faaolioli. Faafetai le faaeaea i le laau na faufausia, le sui faaolioli o Aana Tumau 2. Ia leaga o le sui faaolioli, o le sui faaolioli Tupua, a, Tupua Ioane Tupua, o le teutusi lea na aumai i le tiga o lou faletua lea. A o i ai e tiga ona tele au mea valea e fai ae alofa ane ia oe. Ia la alu atu, teutusi lea tuusao atu ai i lou lima. Ioe, ae faapele ai paia. Lau susuga i le Taitai o le Sauniga, e i ai lou uso e igoa ia Asalemo, a, na usu mai ia Maria, ia e pei lava o le teine Matatufu o le tama a le loomatua e igoa ia Tipoti, e i o i Falelatai ea le vaega lena. Ioe, e faaauala mai ai le teutusi lea, a o lea matou te nonofo i inei ma lona tuagage lena o Muavaa Avia Faatili Misili, lea o le a tea atu i aao o lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai. Faafetai, faafetai le faaeaea i sootaga. Toe pau lava lea o si vaega, ua maea outou? Pau lava lea o si vaega Laauli matou te fia manino i ai ma malamalama i ai. Ia tulou le gagana, o matou e le toe faagagau a o lea e le maua le faamanuiaga lea, a o matou lea e matutua. A faafefea le vaega e le... Ia na ona tuu atu lava i tafatafa, leaga o lea ua matou faalogo i le anavatau ma lana faamanuiaga e maua, a faafefea la matou? O le tatalo, toe sii laitiiti ifo lava i luga totogi o pulenuu. A maua sina tailima i le masina, viia le Alii i lona nofoalii. Ioe. Ia, o le matou tala, matou e le faamatafauluaina le aso, leaga o lea o le a fou mai le sa o le alii mau. Ia. Faafetai, faafetai i lau fetalaiga i le. Loau, leaga o lea ua e tulai mai, o lea ua fetalai atu le uea, manatu lea, ia se i mapu ane lava i sina 2 lava minute. Ia, Aloaia lau fetalaiga le alii Mau. O lea ua saulia i malae e pei o le fetalaiga tausiga o Malaefono, o Tupua ma Laoai, le fetalaiga ia Leuvea. Aua paia o Alaalamaota ma Usoalii, Falefa o Saleapaga ma Ituala. O lea ua e paepaeloa paia o le tala lea i le aufaigaluega, susu le toeaina ma le paia o le aufaigaluega a le Atua. O paia foi o le taeao lenei i le afio mai o le Taitaifono o le Lauli a le Malietoa, o le tama Sa Tutua ma Sa Malietoa, o le atu lava e faamanusina e le o se atu e faatautuli. O le pale feagai o Sa Malietoa ma Sa Tutua, e taoto i ai Tamasese ma ona aiga, o le Tuimalealiifano ma ona aiga, o le Mataafu ma ona aiga. Sa Tutua lena. Pale feagai aua aiga tetele o Samoa. Ou te le toe asaina le tai lea, Saleaula, o lea ua uma ona faataoto, ua uma ona fetalai Leue i le taeao lenei, sa ma faiga, o le pua ma le ai ma le maota, o le galuega e susu ai le toeaina ma le faletua, aemaise o le paia o le afioaga. Fai mai aumai pinipigi ou te nofo ai, tapulou e tausi e Leuvea ma o lea ua popo i inei i le Maota sa lenei o le susuga i le toeaina. Ona faapea lea o le matou tala, e le toe atu se matou tala, ua alofa ua vela le fala, ae faatautino le solo a le tamaloa ma matou faapea, faafetai. Lau susuga i le Lauli o le Malietoa, faafetai le faatoatoa, faafetai le lototele i le taitaiga o le Malo Faaupufai. O sui faaolioli le afioga ia Fiolo ma le afioga ia Fuipoao, e i ai le talitonuga, e le toe oo i ai sa matou tala. Ua uma ona faamalulu atu le fetalaiga a Leue e tusa ai o le feeleelesai i le vateatea ma upega tafailagi, faaletonu le sa. O le matou tatalo, ua laaloa le matou ta, tatou va tagata lau susuga i le Taitai, tulou. A o le tatalo, lafo puipui o fisaga o le matagi le goto ai, e taili taili le peau, tuku mai se taeao muamua, talosia le aso 29 o le masina lenei. Ona matou manatu lea, faatea taimi ua sola ma le aso ua alu, fotu se taeao fou, e le toe faasili se matou tala. Matou faapea atu, Saleaula, se leaga e faigata e le matou itumalo. Ona manatu lea, o lea ua maea ona fai atu faaaloaloga. O le a taumafai atu. Ala mai lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai lau Susuga i le Laaulialemalietoa. O le faatamalii lea ua ou atu, atu le Vailolo ma tulaga. O lea o le a fou mai le amuamusa. O le sua talisua e pisupisupo, o le ufitai e le sua talisua. Ma ua momoli atu le ufitai. O le tofa lea i lau Afioga i le Taitai, lau susuga i le Laauli o le Malietoa. Mailoa. Tofa lena e momoli atu i le $1000. Fofoga, momoli atu le $1000. Le paia o le Pati Faatuatua Samoa i le Atua ua tasi, alo mai o lea o le a taumafai atu. Tai. O lea ua paua le manupapalagi faaoso, o le afioga i le Laauli a le Malietoa. Le Vaega Faaupufai, alo mai o lea o le a taumafai atu. Faafetai lava i lau fetalaiga le alii Mau o Faleupolu. O le amuamusa o le a momoli atu. Faafetai le manatu ia Fuimapuao, ae tainane foi le itumalo. O le sua tali sua, pusa pisupu, e ufitai atu i le toga, mai le toga paia a Salevalasi. O le tofa lenei o le Vaega Faaupufai. Faafetai. Tofa lena, o le faaoso o le manupapalagi o la ua tea atu i luga o le taavale. Momoli atu le teutusi e $2000. O lea e susu mai susuga i Taitai o Vaega Faaupufai, le Sui Taitaifono le Afioga ia Leo Talaki, o le tusi lenei, $500. Faafetai lava. O le isi Faafetai le manatu i le Sui Taitai. Sui Taitai, Afioga ia Toelupe, $500. Faafetai. E afio mai le Sui Fofoga Fetalai, fetalaiga ia Auapaau, tausia le filemu o Upolu ma Savaii. Le tusi lea lau susuga i le Sui Fofoga Fetalai, $500. Fai mai upu Laaulialemalietoa, e lala Salafai o suli o Lavea. O lau Afioga i le Taitai, ia e te ola ifo i le matou fale, leai le ata o le tamaloa fai mai o lou tina o Peseta Seko Simi. La e i ai le tamaitiiti vavau la o le matou aiga la e faaigoa ia Seko e oo mai i le aso. O oe lava o le fetalaiga i le alii o le itu. Le tusi lea, $500. Le fetalaiga i le alii o le itu Lavea o lau folasa lea ua faapipii ai, ia, $500. Leaga o lea sa faaaloalo ifo le tatou aiga i Safotu ia Toelupe ma le afioga ia Galupe, na o oe lava le sui o le Faaupufaiga e saasaa, ia $300 lea. Ioe. Faafetai i lou manatu ia Masinalupe. Ua ou fai atu e aua le faia se teu tusi ae leaga e le faigofie. O le la gafa ma le lua nofo i tulafale, o mea na avatu i inei i Lotofaga lea e tiu ai Falealili, leaga o le sui usufono Falealili. $300 lea ma le afioga i le sui usufono o Falealili. E auau upu i le afiafi lenei, o lea e afio mai paia o si o matou pitonuu i Vau i le afio o Saufeleta ma Tagaloamatakau, tasi o Atua, o le afioga ia Tauaa. Meaalofa lea a le matou nuu i le Pati Laaulialemalietoa, $5,000. Faafetai. Au! Fai meaalofa mai le susuga i le Kopo ia Chris, ia le fetalaiga ia Masinalupe. Lea ua momoli atu le teutusi lea. Ai? Moe autele o lea ua fai meaalofa mai le Epikopo. Uma foi ona tatalo e faamanuia lau palota. Le teutusi lea. Ao, e te le i fetalai, ae faapenei, leaga o la e te tausi ia tauiliili i o. Ioe, o le gafa lena na sau i Savaii, o ao la i Savaii, papa la i inei. Lou lafo lea e $500. Sao lelei le vagaga, faafetai. Faafetai i lau fetalaiga le alii Mau o le a le talatala faaupega le gataifale o tatou sootaga ma o tatou fesootaiga. Aisea? Ua mamalu ma manuia lenei itumalo ua afio mai le Taitai le Susuga i le Launiu na Malietoa. O le tama lea sa Tupua ma sa Malietoa e feita ai le atunuu. Ae vaai, o ta faiva ia, faaea, sui e 51 paia o taupou o tausala o le atunuu lea e afio mai susuga i faafeagaiga, o lou tiute lena ma lou fai ma lou vaivai. Falagi. Ioe. Ona manatu lea, le aso, aua ne i to le timuga, po le nuu, aua ne i gau le saa, aua ne i gasolosolo ao tafea le tauofof, aua ne i masaesae le lagi, aua ne i tafea le molia o le taulagi, aua ne i gaugau auta, aua ne i to le timu, aua ne i tafea le tauofi, aua ne i matagi tonuina. Mamao ni tootoo gauia, fue gauia, ia lagi e mama le paia o le Vaega Faaupufai. Ia aua ne i faafatuaafa lou fue aua le tausiga o le Launiu na Malietoa ma le Vaega Faaupufai. Ni usugafono fou mai i le Pati ma lenei itumalo, o le matou tatalo, o le Atua ia i ai manuia. Ia o matou upu lea, afai e fou malaga matua, faaolaolao ala o le ala lea, ia taunuu manuia faamoemoega i le la itu o Atua nei. Tapuai susuga i feagaiga, aemaise le paia o Salevalasi ma lenei itumalo ma lenei nuu i le manuia mai le Atua. Matou upu ua uma, maua lau lauga. Ua faamalo le vagaga fetalai i lau fetalaiga le alii Mau o Faleupolu, tausi vaatele aua le Aiga Salevalasi o le Aiga Paia. O lea foi sa talatala le fetalaiga i le Falefa o Saleapaga, ia aua foi le osiosiga o sootaga, o gafa, aemaise lea itu o le tatou malu. Ona i ai lea o se manatu o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le aiga tuufaatasi a tatou, lea la ua motu i Vasa le suigaula nai le papa e pei o le tala i Sa Tuimalealiifano aua le aumoega a le Tuitoga i le teinasina. E pei e foliga mai e matamatamea ae maea ane e oka, ua matua sii i le lagi le manuia. Ma ua matou manatu foi o lele ua lafo le taulaumea, silimea foi le seuga, aua o lele ua ike fanua a lalo ua siga le galu. Ona i ai lea o le naunautaiga o le a faatili ia foe mo le ae. Ioe, Aao, E manatu le Taitai o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e ese lava tiuga na tiu ai Lotofaga. Muamua, na faafeao mai le sa o le tatou aiga mai le la ituvai seia oo mai i inei. Na tupu muamua? E leai. Aga na a le tupu. Lou tausitupu lena, ua faamasofasofa ua saukia le aumaga a fonoti i luga o le ala. Aisea? O le puipuiga o le tou gagau mai aua lou alo lea. Faafetai o lau puleto lea. Ina ua matou toai taunuu, a, e fou le matou vaai pu ua ili, ae ili faatu agai le lagi ae sau le leo manaia o leo o agelu. O i ina na tea ai lo matou matafefe ina ne i meaane faapoia i matou i Ofaga. Aisea? Ua fusi fau o Malo ia Lotofaga ma lo tatou aiga, ua tasi i tatou. Ae iuga ua malele le talasa lea, oka, ua atoa i ina lo matou talitonuga, leai, o lea ua matou tu laueleele i Laloasi nei, o tua i le maota ia faapea foi, o tua foi o Lotofaga. E i ai le tala e masani ai le togavao foi lena i tatou i Savaii, e le faagaloina Afia i si ona vao, leaga o mea tetele o measina. O le tatalaina o le pulu ma le leuleu, e seasea tatala. Lau fetalaiga, aisea ua tatala ai? Lea, le itulagi lea. Ma e le faagaloina, a matou o e sei. Ia, lea o le a matou taumafai atu. O le toga a le Aiga Paia, tasi lava le lauie, na vaelua, ave ia Satuala le tutoa matau, ae tuu ia Salevalasi le... Aisea? E matua ae le i tautua. Faafetai. Ia malie, o lea ua e fetalai le toga, Aao, ua malie o, malie Faafetai. Faafetai o lau tofiga le toga, lea ua matou faapelepele ai. O le a taumafai atu lo tatou aiga, ona e fai foi lena o lenei. O le a muamua atu leaga e taotolua le seuga, lau fetalaiga le Alii Mau o Faleupolu. Ia, o le a faamuamua atu ia ia le ona le malumalu nei po o lenei foi fale tele ua tatou i ai i Laloasi, lau fetalaiga le Falefa o Saleapaga, o le faatamalii e $1,000, o lau tofa e $1,000, ma o le meaalofa e $5,000, e $7,000 mo le itu lea o tatou. Malo faafetai faaaloalo. Ia, lau fetalaiga le Alii Mau o Faleupolu, faamalo fai o le faiva. Aua ne i galo ia te oe ona ta nofo tumau i Leulumoega, leaga pei ua e matua teisi ua ela lau silasila ia au. Leaga ou te matua ia oe. Faafetai. O lau faatamalii e $1,000, o le tofa e $1,000, o le meaalofa e $5,000. O lea ua momoli atu. Faafetai le faaaloalo, faafetai i lau Afioga i le Taitai ma le paia o le O lea foi ua maau le fetalaiga ia Toelupe, o se tasi o sui faavae, e le gata o se sui faavae o le na Minisita, ae tutumau lava, ua ia momoli maia se meaalofa tele lava mo le tatou itumalo atoa. Faafetai le faaaloalo. Faafetai le. O lea foi ua momoli mai le meaalofa mai ia Toelupe, ia mo lau fetalaiga le matua, ia po o faatasi ai ma le tauaga eseese e $1,000. Faafetai. Faafetai. Ia, lau susuga i le sui usufono. Leuea, se i e tulai lava i luga faamolemole. Faafetai. A faapea uma faleupolu e poto e teu le lauga i lona taimi puupuu, faafetai ou te faaalo atu ia te oe e $1000 lou lafo. Faafetai faaaloalo, faafetai Loau, Ma aua e te tau atugalu e tau auau mai finagalo ia, o lea ua apo uma atu e le tatou Taitai, o le Palemia foi lea i le lumanai, e tali i lumafale lou finagalo. Faafetai. Lau fetalaiga i le Alii Mau o Faleupolu, faamalo, o se lesona lelei mo matou uma lau vagaga fetalai. E $1000 o lou lafo lea. Gasea alaigoa, faafetai le faaaloalo. E i ai le meaalofa faapitoa lea na lele mai Niu Sila ananei i le vaveao, o lea o le a ou faitauina atu, o le meaalofa mai ia Pativaine Alofipo ma le aiga, o tatou lagolago faapitoa o le Faatuatua i le Atua Samoa mai Niu Sila mo le Afioga ia Fuimapuao Perth Onesemo. Manuia lau taumafaiga, e $1000. Faafetai. Faatai lea mo so matou leo. Pe afai o le a tatou fulituaai, ou te manatuaina le teine o Tapuitea, e ese le leaga o le amataga. Peitai ane, na ia fai lava lana tala i lona tuagage o Toiva, a ta valavala, o le a totogi lau sala. O lau sala, ia avea lou malamalama itiiti e te mafai ona e alaala ai pe a ou tulai mai le na itu i sasae. Ae a ou faafua mai sisifo, ia e manatua ia e talatala ma ia e manatua ai le ta mafutaga. Limau o faleupolu, e le galo lenei aso, e manatua pea i le loto o le a matou teuina ma ua avea ma matou tiki ma ua matou pale ai. Faafetai o lau pule lea, faafetai i le talasa e tusa ai ma fausaga na faufau ai le pa, ua avea lea ma matou pa e maua ai ni i'a aua le tatou faamoemoe o lo o fai nei. Lotofaga, faafetai le faatamaliiga, faafetai le tausitupu, faafetai e leai se mea o gase, faafetai le faatamalii. Faamanuia le Atua, ia maua lau lauga, aua ne i gausia lou tootoo, ia fatufatu pea lou fueafa aua le leoina o le aiga Salevalasi fai mai o le aiga paia, sao lelei oe Tauiliili. Ae manatua foi o Tauiliili na e te iloa le mea na fanau ai le Valasi. Ae le afaina ua aumai ua e faapelepeleina, fai lea mo taua o le ta faia lena. Manuteleina lenei aso, manuia le tala lea, a ou ola i le alofa o le Atua. Soifua. Ua uma ona faamatafi taeao. O lau fetalaiga, ua ou se lautifa o le moagaloa lea o se maamaa aiga. Fai mai upu o le tusi, e lauvae fua le upega, ua iloa e manufelelei o le lagi. Leaga o oe o le tamaitiiti o le pulou-apa, vaeane le faautaga a Saleaula, e te masani, e te le popole i se mea pe a e femaliuai. Uma matou tala, oge faafaturafa lou fue, tuma le lea lou toto aua le tausiga o le Laauli ma le Malietoa ma le Vaega Faaupufai. Manuia le tala lea, manuia le tala lea o tausala, tausala o le atunuu. Manuia le afio atu o Salevalasi, aemaise o le Alamaota ma Usoalii, Falefa o Saleapaga ma le Aiga Tuua, fetalaiga ia Leuea. Ia manuia tele le tatou afiafi. Ona matou faapea lea, ia, e le toe faasili se matou leo. Faafetai. Tatou toe feiloai. O le a fai lea tonu valaauina le talasa lea, ia aua foi le faamaeaina o le tatou sauniga, ia o le a pese atu le tatou pese. Le Atua mamana e. oulua afioga Tui Tuau Pe Fonsemo, ia faapea foi Fiola Joshua Lole, sui o le tatou itumalo. A matou tatalo, faamanuia atu le Atua ia te outou. Ia oulua maua le loto fiafia o le toafilemu ma le mafanafana, faaaogaina o lo oulua soifua ma le valaauina o oulua, pule mai lo tatou Matai Sili na te totofi ona tagata. Manuia lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga Laaulialemalietoa, faapea foi le paia o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tulimatai pea lo outou soifua, tapena atu e le Atua aua le faamoemoe o le tatou atunuu. Faafetai i tatou itumalo, Lotofaga, faafetai i ou tupu, faafetai i ou tamalii, ou failauga, faletua ma tausi, o le malosi o le tatou itumalo e oo lava i fanau. Faamanuia tele le Atua i tatou itumalo faapea foi le aufaigaluega nei. Tatou tatalo. O mea uma lava ua matou faia le Atua le Tama e, ua e silafia ma ua lelei i lau silafaga, fai lea ma viiga matou te ofoina atu mo lau afio. A o le soifua faaaogaina ma le valaauina e lau afio o au auauna e taitai lo matou atunuu, matou te lafo atu lava i lau faasinoga, pule mai oe, totofi mai ma filifili mai i lou lava finagalo i latou e taitaia Samoa, lo matou atunuu i lou filemu ma lau amiotonu. Manuia lo matou itumalo, matou ua faatasia, matou taape atu, ia tuliloaina i matou faamanuiaga ma le taitaiga mana a lau afio. Manuia tama fanau a lenei itumalo o i ai i atunuu ese o le lalolagi faapea foi ma Samoa nei. A o le manuia o le filemu ma le alofa atoa ma le mafutaga fiafia ma lau afio le Atua o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, tumau luga o i matou uma nei ma lau fanau i le lalolagi i lenei ituaso e oo lava i le faavavau. Amene. Faatasi pea Iesu. Maia se faamanuiaga tele lena mo le talasa i susuga i faafeagaiga. Hip, hip! Tasi mo le tatou itumalo.